Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар үлэ чааһа саҕаланна. Күндү биһи истинник саныыр көрөөччүлэрбитигэр бука бары Сахабыт сирин олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар сахалыы сайаҕас тылынан истинник, үтүө сарсыарданан диибит. Бүгүн наһаа үчүгэй күн үүммүт. Маннык курдук тылларынан киһи уһуктан кэлиэхтээх дии саныыбыт уонна хайаан даҕаны бүгүҥҥү күҥҥүтүн эрдэттэн торумнааҥ уонна бүгүн олус диэни үчүгэй күн үүнэрин туһугар хайаан даҕаны бэйэҕит сыраҕытын ууруҥ. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн муус устар 19 күнүгэр үктэнэн турабыт нэдиэлэ күнэ бэртээхэй бээтинсэ буолар. Үлэ, үөрэх нэдиэлэтин бүтэһик күнэ. Онон бу нэдиэлэҕэ туох баар дьыалаҕытын ситиһэр гына уонна бүгүҥҥү күнү олус үчүгэйдик атаарар туһугар кыһаллан, бу күнү үөрэ-көтө саҕалыаххайыҥ. Онтон бүгүн Арассыыйаҕа нэһилиэнньэ үлэлээх буолуутун хааччыйар сулууспа үлэһиттэрин күнэ буолар. Итиэннэ Арассыыйаҕа полиграфист күнэ. Бу идэлэргэ үлэлии-хамсыы сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбытыгар ис сүрэхтэн тахсар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Итиэннэ бүгүн аан дойду үрдүнэн Ньургуһун күнэ буолар. Онтон Сахабыт сиригэр Ньургуһун күнүн биһиги ыам ыйын 10 ахсыс күнүгэр бэлиэтиибит. Дьэ, бэрт сотору кэминэн биһиги кэрии тыаларбытыгар, алардарбытыгар, хонууларбытыгар кэрэчээн ньургуһун сибэккилэрбит тыллан тахсыахтара. Онтон ньургуһун сибэкки диэн сүрдээх күүстээх буоларын биһиги бары бэккэ диэн билэбит. Онон бука бары даҕаны ньургуһун курдук буолуоххайыҥ, күүстээх санаалаах, киэҥ көҕүстээх уонна хас биирдии үүнэр күн сарыала биһиги олохпутун арыалыы-арчылыы сырыттын диэн тураммыт, бу күҥҥэ бу сарсыарда халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 12 итиэннэ 4 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 5-8 градус сылаас буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 7 градус тымныы сорох сиринэн 2 градус сылаас, күнүһүн 8 градус тымныы 10 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 2 градус тымныы, күнүһүн 2-6 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 13-7 градус тымныы, күнүһүн 8-9 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 8-9 градус тымныы, күнүһүн 6 градус сылаас, арҕаа улуустарга 8-6 градус тымныы, онтон күнүһүн 7-9 градус сылаас буолуоҕа. Халымандигир улуустарыгар 17 градус тымныы, онтон сорох сиринэн 2 градус сылаас этэ, онтон күнүһүн 11 градус тымныы, онтон сорох сиринэн 3 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 18-12 градус тымныы, күнүһүн 9 градус тымныы, 1 градус сылаас, хотугулуу-арҕаа улуустарга 17-8 градус тымныы, күнүһүн сорох сиринэн 11 градус тымныы, сорох сиринэн 9 градуска диэри сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 5 градус тымныы этэ, Салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ үстэн аҕыс миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ дьоллоох Дьокуускай куоракка 7 итиэннэ 9 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Үүммүт күн кэрэн түстээтин, саҥа күн дьиэҕитин дьолунан эрэ толордун. Онтон бу чааска Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын истиэҕиҥ. Үтүө астарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Өрүс мууһа эстэр кэмигэр бурдугу хайдах ыһар Арассыыйа тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр мунньахтаатылар. Ол курдук дойду үрдүнэн 13 мөлүйүөнтэн тахса гаа иэннээх сиргэ сүөһү аһылыгын 5 мөлүйүөн гааҕа бурдугу ыспыттар. Бэлиэтиир буоллахха, 2022 сылтан сири оҥоруу ороскуотун сабынарга үбүлээһин тыырыллар. Маныаха регионнарга сааскы ыһыыга диэн 128 миллиардтан тахса солкуобай көрүллүөҕэ. Ону билиҥҥи туругунан аҥаарын бурдук хаһаайыстыбаларыгар ыыттылар. Дьокуускай куоракка оҕолор ортолоругар куор ыарыы тарҕанан, оскуола уонна уһуйаан үлэтигэр хааччах киириэн сөп. Роспотребнадзор иһитиннэрбитинэн национальнай халандаарга олоҕуран, быһыыны ылбатах оҕо аймах элбэх. Онон ыарыы өрө туруон сөп, ону сэрэтэр инниттэн үөрэх тэрилтэлэригэр үлэни тохтотор миэрэни ылыахтара. Онлайн ньымаҕа көһүү кэлэр нэдиэлэттэн буолуон сөп диэн сабаҕалыыллар. Уһуйааччылар, иитээччилэр, педагогтар куору утары быһыыны ылаллара булгуччулаах. Дьокуускайга «Студенческая весна» Бүтүн Арассыыйатааҕы фестиваль регионнааҕы түһүмэҕэр бэлэмнэнэллэр. Манна араас үөрэх кыһаларыттан 400-тэн тахса устудьуон кыттыаҕа. Дьүүллүүр сүбэ бастыҥ үҥкүүһүттэри, ырыаһыттары, худуоһунньуктары быһаарыаҕа. 60 кыайыылаах Бүтүн Арассыыйатааҕы түһүмэххэ Саратов куоракка Саха сирин аатын көмүскүү айанныаҕа. Бүгүн номнуо түмүк тахсан, бастыҥнар ааттара биллиэҕэ. Дьоннор саастара фестиваль быйыл 32 төгүлүн Саратов куоракка ыытыллар. Билигин өрөспүүбүлүкэ хамаандатын талыы буола турар. Тоҕус хайысханнан үрдүк үөрэх кыһаларын устудьуоннара кыттыыны ылаллар. Онуттан биллэн турар бу улахан хамсааһын буолар. Ол иһин бэлэмнэнэн биһиги республикабыт сыл аайы көхтөөхтүк кыттар. Онуттан былырыын 2023 сыл түмүгүнэн биһиги Гран-при үрдүк аатын сүкпүппүт. Бүгүн бу Сэргэлээх уоттара культура киинигэр үҥкүү, муода уонна оригинальнай жанр көрүҥнэрин көрдөрүөхтэрэ. Оттон билигин бэлэмнэнии буола аҕай турар, ону көрүөххүтүн сөп. Он ахсыс үйэттэн хүрбэһис үйэҕэ диэри Өймөкөөн нэһилиэнньэтин утумун кэпсиир кинигэ сүрэхтэннэ. Тустаах матырыйаалы Өймөкөөн олохтооҕо, краевед, биологическай наука доктора Спиридон Слепцов түмэн таһаарда. Ааптар национальнай архыып матырыйаалын, олохтоохтор испииһэктэрин туһанан Өймөкөөн улууһун генеалогическай базатын оҥордо. Бу кинигэнэн биһиги бэйэбит родословнайбытын, төрүччүбүтүн уон поколение оҥорон таһаарар кыахтанныбыт. Улаханнык махтанабыт. Новосибирскайга научное изданиенан тахсыбыта. Маннык кинигэ аналога ханна да суох диэххэ наадалаах. Ону билигин «Хрустальный компас» национальнай премияҕа конкурска бэриллибитэ. Уонна бастаан иһэр, онон ситиһиини баҕарыхайын. Аныгы үйэ учуутала хайдах буолуохтааҕын учуонайдар быһаардылар. Самаратааҕы президентскай академия үлэһиттэрэ Арассыыйа араас муннугун оскуолаларыгар анаалыс уонна анкетирование көмөтүнэн чинчийии ыыттылар. Ол түмүгэр оскуола салайааччылара сүрүннээн үөрэниэн баҕалаах исписэлиистэри үлэҕэ ылаллар эбит. Салгыы аныгы учуутал бэйэтин сатаан хонтуруоллуур, атыттары салайары сатыыр буолуохтаах диэн быһаарбыттар. Тустаах чинчийиини салгыы сайыннарар былааннаахтар, ол курдук инникитин билиҥҥи учууталлар бу ирдэбиллэргэ төһө эппиэттэһэллэрин быһаарыахтара. Киһи фруктаны хаһан баҕарар сиэн сөп, аччык да сылдьан эбэтэр утуйуох да иннинэ. Ол эрээри ананаһы кураанах куртахха сиир соччото суох диэн диетологтар этэллэр. Тоҕо диэтэххэ, бу фрукта куртах аһыытын таһаарар, ол гынан баран аһаан баран сиэтэххэ төттөрү ас буһарыгар көмөлөһөр. Маны тэҥэ суон уонна синньигэс оһоҕосторо мөлтөх дьон сорох фруктаны, эриэхэни элбэҕи сииллэрэ көҥүллэммэт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемую дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Сарсыарда саҕаланна, саҥа күн, саҥа былааннар бука барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон биһиги көрөөччүлэрбит биир саамай күүтэр-көһүтэр рубрикалаахтар ханнык буолуой? Гороскоп сүбэтин мэлдьи биһиги ханаалбытыгар күүтэллэр. Онон биһиги хас сарсыарда аайы таһаарар рубрикабытын бу чааска истиэҕиҥ, көрүөҕүҥ. Хой бэлиэлээхтэр тапталга билинэргэ ордук табыгастаах күн үлэҕэр тус олоххор дьылҕа хаан ыйааҕынан бэлэх туһах күүтэр. Бу күн сэрэхтээх буолуоххун наада. Чугас дьоҥун кытта өйдөспөт түгэн тахсыан сөп, иирсээҥҥэ киирэн биэримэ. Оҕус бэлиэлээхтэргэ үөрэнэргэ, билиини хаҥатарга сөптөөх күн, дьиэҕэр доҕотторгун ыҥыран ыалдьыттат, биитэр бэйэҥ аймахтаргар сырыт. Бу аймахтыы сыһыаны бөҕөргөтүө, кыра баар кыһалҕалары быһаарарга көмөлөһүө. Игирэлэргэ сулустар тулуурдаах буол, барытыгар холкутук сыһыаннас дииллэр. Ылбыт кирбиигин дуоһуйан хаалбат ураты майгыгынан элбэҕи ситиһиэҥ, харчыгын халтайга бараама. Араак бэлиэлээхтэргэ табыгастаах күн былааннаабытыҥ олоххо киирэрэ бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах. Сылайбыккын умун, сибээскин кимниин да быһыма, үтэримэ, сотору улахан барылга кыттыһыаххын сөп. Хахай бэлиэлээхтэр күүһүн-уоҕуҥ үгүс, онон былааннаабыккын ситиһиэҥ, ыксаабакка, тиэтэйбэккэ сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктан, таптыыр киһиҥ эн болҕомтоҕор наадыйар, онон киэһэни бииргэ таарыҥ. Кыыс бэлиэлээхтэр бу күнтэн ыла санааҥ тосту уларыйыа, бигэ тирэхтээх, эппиэтинэстээх буолуу туһунан толкуйданыаҥ, таах харчыгын бараама, улахан иэскэ киирэ сатаама. Ыйааһын бэлиэлээхтэр сыыһаларгын көннөрүн, ыарахаттарга бэринимэ, барыта бэйэҥ илиигэр. Тас көрүҥҥэр уларытыы киллэриэххин баҕарар буоллаххына, куттаммакка ылыс. Скорпион бэлиэлээхтэр сүүрүк устун устума, хас биирдии хардыгын үчүгэйдик толкуйдан, үлэҕэр эрдэ кэл, кыратык хойутаан бар, салалтаҥ ону тута бэлиэтиэ. Охчут бэлиэлээхтэр бүгүн болҕомтоҕун үпкэ-харчыга уур, баҕа санаан туоларыгар саҥа кыах үөскүө. Онно-манна айанныы сатаам, сирэйэн көрөр дьоҕургар болҕомтоҕун уур, тус бэйэҕэр уларыйыы буолаары турар. Чубуку бэлиэлээхтэр хайа да түгэҥҥэ санааҕын түһэримэр уккуннан олорума. Бииртэн бииргэ ойуулуургун тохто диэн сулустарыах этэллэр. Эйигин кытта доҕордоһун баҕалаах үгүс, улаатымсыйбакка билсэнис. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр чугас дьоҥҥор олус эрэнимэ, бэйэҕэр эрэллээх эрэ буоллаххына араас кыһалҕаны быһаарыаҥ. Ис уонна тас туругун тупсарар инниттэн тапта, өрөкүй, таҥаскын-сапкын уларыт, саҥаны атыылас. Балыктар барытын хонтуруоллуу сырыт, ол эрээри барыта эн баҕараргынан буолбатын өйдөө. Бүгүн хорсун, соһуччу хардыыны оҥоруоххун сөп. Тугу эрэ саҥаны саҕалыырга, сонуну арыйарга, саҥа сыһыан олохтуурга табыгастаах күн. Тэттик сонуннары бу чааска эһиэхэ ааҕан уонна кэпсээн тириэрдэбит. Ол курдук Николай Егорович Мординов аатынан үөрэхтээһин холбоһугар ис кэрэни уһугуннаран үтүөҕэ сырдыкка тардыһын диэн үөрэнээччилэр кэрэни өйдөөн көрө үөрэнэллэригэр туһуламмыт араас тэрээһиннээх уйулҕа ыйа буола турар. Олортон биирдэстэринэн Амма Чыгыйын сааскы кэм айымньытыгар худуоһунньук Ефим Шапошников 1957 сыллаахха тахсыбыт альбомун хартыыналарынан тиллибит хартыыналар күрэх буолла. Манна үөрэнээччилэр төрөппүттэрин кытта хартыыналары үтүктэн хаартыскаҕа түстүлэр. Ол иннинэ айымньыны ааҕыы, суруллубут уонна кэпсэнэр кэмин билии олус тоҕоостоох эбит. Онон дьэ бу үөрэнээччилэргэ кэрэни кэрэхсииргэ, үөрэнэргэ олус туһалаах тэрээһин буолбут эбит диэн бу сарсыарда үтүө сонуну күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ көрдөрөбүт уонна кэпсиибит. Кырдьык, биһиги өрөспүүбүлүкэбит сүрдээх талааннаах дьонунан баай уонна бу курдук Арассыыйа да таһымыгар биһиги талааннаах дьоммут биһиги өрөспүүбүлүкэбитин чиэстээхтик көрдөрөллөр, иһитиннэрэллэр. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин үүнэр көлүөнэ тыйаатырын артыыстара Калмыкияҕа тиийэн Арассыыйа национальнай тыйаатырдарын бэстибээлигэр Элиста куоракка бэстибээлгэ кытта сылдьаллар. Саха сирин тыйаатыра манна Александр Сергеевич Пушкин төрөөбүтэ 225 сылыгар анаан туруоруллубут «Сказка о царе Салтане» остуоруйанан кыттыаҕа. Испиктээги тыйаатыр сүрүн режиссера Саха Өрөспүүбүлүкэтин искусстволарын үтүөлээх деятелэ Александр Титигиров туруорда. Бэстибээл аһаҕас бырагырааматыгар Арассыыйа араас өрөспүүбүлүкэлэриттэн алта национальнай тыйаатыр кыттара былааннанар. Онон дьэ биһиги үүнэр көлүөнэ тыйаатырын кэлэктиибигэр ситиһиилэри баҕарабыт уонна кырдьык кыайыы көтөллөөх биһиэхэ кэллэрин күүтэбит. Күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги быһа эфиргэ үлэлии турабыт WhatsApp нүөмэрбит эмиэ үлэтин саҕалыыр. Бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытаарын, оччоҕуна биһиги бириэмэ көһүннэҕинэ хайаатар даҕаны бүтүн өрөспүүбүлүкэҕэ ааҕан тириэрдиэхпит диэммит эрэннэрэбит. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн устуудьуйабытыгар төннөн ыалдьыттарбытын кытта сэһэргэһиэхпит, биһигини кытта бииргэ буолун, хара сиргэ халбарыйыма. Үүммүт үтүө күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар итии синтэлэннээх эҕэрдэ үгүрү-сүгүрү буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Саҥа үүммүт күнү үөрэ-көтө көрсүөҕүн, саҥа былааннары, саҥа сыалы туруорунуоххайыҥ уонна ону ситиһэр туһугар дьулуһуоҕуҥ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу үүнэр өрөбүллэргэ итиэннэ кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах күн-дьыл буоларын биһиги урут уруккаттан өбүгэлэрбит саҕаттан кэтиибит, маныыбыт. Маныаха тускул билгэтэ тугу этэрий уонна тугу кэпсиирий халлаан туругун истиэҕиҥ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна Айыыһыт хотун ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Быйылгы сааспыт урукку сыллартан биллэрдик уларыйаары турар. Ол курдук, муус устар бүтэһик декадатыгар хаһан да улаханнык ардаабат этэ. Быйылгы сылбытыгар ордук Өлүөхүмэ, Ньүрүнгири уонна Бүлүү Мииринэй улуустары хабан күүскэ ардыа, хаардыа. Онон хаар эмискэ барыаҕа, сир тоҥ буолан тыаттан уу киирэн, үрэхтэри, өрүстэри эмискэ толоруо. Аны илин эҥэр улуустарга Уус Майанан, Амманан, Өймөкөөнү кытта хабан, Охотскай муораттан улахан сылаас циклон кэлэр иһэр. Охотскай муораттан улахан сылаас циклон кэлэн хаарбытын түргэнник ыытыа, былырыын сирбит тоҥ туммута. Онон мантан саас өтөрүнэн кэлбэтэх уу кэлээри турар. Үргэлбит быйыл ыйы иһинэн киирэн ааспыта. Ити барыта үчүгэй дьыл кэлэрин билгэлиир диэн биһиги өбүгэлэрбит этэллэрэ. Ыам ыйа саҕаланыаҕыттан барыта сылаас күннэр тураллар, онон сирбит-дойдубут эрдэ көҕөрүө, уйгу байыҥ сайын кэлээри турар. Билигин муус устар сүүрбэ күнүттэн 25 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта Тускул. Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөлгө түүҥҥү өттүгэр 5 градус тымныы 1 градус сылаас, күнүһүн 10 уонна 9 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1 градус тымныы 3 градус сылаас, күнүһүн 7 уонна 11 градус сылаас буолар. Бу күнүскү өттүгэр киин илин эҥэр улуустарга 10 градустан 11 градуска ыһылыйар, онон күүстээх ириһин буолаары турар. Уонна илин эҥэр улуустарга бу өрөбүлгэ уонна бэнидиэнньиккэ түүн күнүскү өттүгэр 11-тэн 12 метрэлээх күүстээх тыал түһээри турар. Киин улуустарга. Киин улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 5 градус тымныы, 0 градус буолар. Онто күнүһү 7 18 градус сылаас буолар. Онто сэрэти чэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр 1-4 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 8-9 градус сылаас буолар. Киин эҥэр улуустарга барытыгар бу сэттэттэн 9 градуска дылы эмиэ сылаас күннэр тураллар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга субуота өрөбүл күн түүҥҥэ өттүгэр 1 градус тымныы, 1 градус сылаас буолар. Күнүскү өттүгэр 8-9 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар, күнүскү өттүгэр 9-8 градус сылаас буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга күнүскү өттүгэр 9-тан 10 градуска тиийэ эмиэ сылаас күннэр тураллар. Онон эмиэ хаар күүскэ барыаҕа. Ону таһынан бу сылыйыытынан сибээстээн улахан тыаллар түһээри тураллар. Ол курдук субуота өрөбүл күн сөкүүндэ 10-12 метрэлээх тыал түһээри турар, онтон турника средаҕа сөкүүндэ 11-12 метрэлээх эмиэ күүстээх тыаллар түһүөхтэрэ. Соҕуруулар хаалуустарга манна эмиэ лаппа халыйаары турар. Ол курдук манна тымныы градус диэн суох, барыта сылаас градус. Ол курдук субуота өрөгө түүҥҥү түө 1-2 градус сылаас, күнүскү түө 9-11 градус сылаас. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү түөр 2-3 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 8-7 градус эмиэ сылаас буолар. Соҕуруулар хаалуустарга барыта сылаас температура буолан, бу манна эмиэ биир нэдиэлэнэн күүскэ хаарбыт барыаҕа, Сэрэдэ күн күүстээх тыал түһэр, сөкүүндэҕэ 11-12 миэтэрэлээх. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө манна түүҥҥэ түө тымныы гына күнүскэ түөр эмиэ сылыйан эрэр, онон сылааспыт күүскэ охсон эрэр. Субуота бу күн түүнүн сүбэ 1-19 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 12-13 градус тымныы, күнүһүн 6-5 градус сылаас буолар. Өймөкөөҥҥү күнүскү өттүгэр 5-тэн 6 градуска дылы эмиэ сылаас күннэр туруохтара. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга манна эмиэ хаалсыбат. Тоҕо диэххинэ манна күнүскү өттүгэр лаппа миһылыйар. Түүҥҥү өттүгэр субуотаар өлгө 17 уонна 8 градус тымныы, күнүһүн 3-5 градус сылаас буолар. Сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 500 градус тымныы, күнүһү 7-8 градус сылаас буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга күнүскү өттүгэр 7-ттэн 8-ка эмиэ сылыйаары турар. Халаман дигир улуустара. Халаман дигир улуустара эмиэ хаалсыбаттар, маны күнүскү өттүгэр лаппа халыйар. Түүнү субуотаар өлгө 16-11 градус тымныы, күнүһүн 4-7 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-11 градус тымныы, күнүһүн 9-5 градус сылаас буолар. Халыма иннигир эҥэр улуустарга манна сэттэттэн 9 градуска күнүскү өттүгэр сылыйар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар дьэ манна тымныы, манна күнүскүтэ да түүҥҥүтэ да тымныы. Ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 11-13 градус тымныы, күнүһүн 7-5 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 20-13 градус тымныы, күнүһүн 2 уонна 7 градус тымныы буолар. Манна сэрэдэ күн эмиэ күүстээх тыал сөкүүндэ 12-14 метрэлээх тыал түһэҕэ. Билигин Саха сиригэр бу арҕаа Арктика улуустарыгар тымныы, онтон улуустарга күнүскү өттүгэр биллэрдик сылыйаары турар. Күммүтүгэр куһаҕан күннэр. Дьэ манна эмиэттэн истиилэрбит симиир эмиэ саҕаланнылар. Ол курдук субуотаттан кэлэр чэппиэргэ дылы субуотаттан вторникка дылы манна үс бааллаах истиилэр буоллар, ити куһаҕан буолар, киһи дьайыылаах соҕус. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн үчүгэй. Онон субуотаттан вторникка дылы сэрэнэ сылдьан айаннааччылар эмиэ массыынаҕа сэрэхтээх буолун. Ону таһынан саастаах дьон эмиэ бэйэҕит хааҥҥыт баттааһынын бэрэбиэркэлэнэ сылдьын. Сайдам саҥалаах сахам дьоно, уол оҕо кутун ох оҥорон уҥа хонноҕор кыбыммыт, Кыыс оҕокутун кыптыы оҥорон хаҥас хонноҕор кылыммыт көмүс ньээкэ уйан олохтооччу, таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичиггин. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьэ тускултан алгыс ылынныбыт уонна хайаан даҕаны бу сүбэни туспутугар туһаныаххайыҥ күндү көрөөччүлэрбит. Онтон бу сайын Дьокуускай куоракка аан дойду таһымнаах Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар буолаары тураллар. Биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр үгэс быһыытынан эһиэхэ анаан оонньуулаах олоробут. Ол курдук күндү көрөөччүлэрбит күөх экраҥҥытыгар бары чугаһаан уонна биһиги ыйытыыбытын болҕойон көрүҥ уонна истиҥ. Ол курдук бу оҕо тугу тутан турарын таайыахтааххыт уонна этиэхтээххит билигин көстөр. Бу Бу оҕо тугу тутан турарын таай диэн. Дьэ кини илиитигэр тугу эрэ тутан турар эбит, ону эһиги таайан бараҥҥыт ханна ыыталларый эппиэттэрин? Эппиэккитин бу QR кодунан даҕайаҥҥыт биһиги НВК Саха диэн сыһыарыыбытын хачайдаан ылыаххытын наада. Өскөтүн ол сыһыарыы эһиги төлөпүөҥҥүтүгэр баар буоллаҕына, онно киирэҕит уонна задать вопрос диэн баар буолуоҕа сөп. Онно суруйан кэбиһэҕит. Олус диэн судургу, баара-суоҕа НВК Саха диэн сыһыарыыны хачайдыаххытын наада. Кыайыылаахха Кыайыылаахха биһиги бу курдук сумканы, ол эбэтэр нууччалыы шоперы бэлэхтиэхпит. Дьэ манна кини бу таҥас материаллаах олус табыгастаах, ханна баҕар кини илдьэ сылдьан сөп. Маҕаһыыҥҥа да буоллун, дөкүмүөннэрин да буоллун барытын угарга пакет оннугар туттуохха сөп. Хлеб тугуохха сөп дии. Хлеб тугуохха сөп. Сөп. Оттон биһиги бу түгэҥҥэ ыалдьыттарбытын кытта билсэбит. Былырыын оҕо спордугар саҥа дьаһал тахсан оскуола үөрэнээччилэригэр «Спортивные якутяне» диэн спартакиада ыытыллар буолбута. Быйыл иккис төгүлүн өрөспүүбүлүкэ үөрэнээччилэрэ далааһыннаахтык күрэхтэстилэр. Онтон түмүктүүр финал бэс ыйыгар Нам улууһугар буолуохтаах. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Нам улууһугар «Спортивные якутяне» оскуола оҕолорун спартакиадатын дирекциятын салайааччы, тэрийээччи Вячеслав Титович Григорьев уонна СССР култууратын туйгуна, Российскай Федерация култууратын бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Елена Александровна Кутукова. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт. Нам курдук сиртэн ото чугас буоллаҕа диэн хубутурдаҕа дии айаннаан кэллигит. Дьэттэн бу үөрэх дьылын устата араас этабынан араас көрүҥнэргэ үөрэнээччилэрбит кытыннылар, күрэхтэстилэр. Итиэннэ бу бэс ыйын саҕаланыытыгар финальнай чаһа эһиэхэ Намҥа ыытыллыахтаах. Бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турарый? Бэлэмнэнии үлэтэ хаҕаламмыта. Билиҥҥи туругунан онтон биһи икки аҥаар тыһыынча кэриҥэ киһини кэтэһэн олоробут. Онтон аҥардас спортсмен оттон оҕолор булаадьы үөрэнээччилэр 1900 96 киһи кэлиэхтээх. Уосанан ити тренердыын, судьуйалыын, ити ыалдьыттардыын биһи икки аҥаар тыһыынча киһини кэтэһэбит холобура. Аны улахан биһиэхэ то сүрүн сыалбыт-сорукпут хайдах ханна тэрийэрбит уонна ханна түһэрэрбит диэн буолар бываадьы. Ол иһин биһиэхэ холобур ити кэмнэрэ оруобуна ити ЕГЭ, ОГЭ кэмнэрэ буоламмыт били ЕГЭлээх оскуолалары тыыппат буоллахпыт дии. Ол иһин били размещениебыт өттүгэр биһи билигин 31 объекка диэн көрөн олоробут. Онтон иһин би хамсааһыннар буолуохтара сүрүн өттө детсадтар буолар бываадьы. Ол иһин бу иһин бир хамсааһыннар кыралаан тахса тураллар. Онтон Тэрээһиммит күрэхтэһиитэ буолар сирэ икки нэһилиэгинэн буолуохтаах. Нам нэһилиэгэр уонна Хамаҕатта нэһилиэгэр. Оттон Нам нэһилиэгин элбэх киһи билэрэ буолуо. Сыста тураллар. Олох чугастар. Ол иһин буоллаҕына икки нэһилиэгинэн буолуохтаах. Уонна аҕыс сиргэ буолуохтаах. Уопсайа холобура хүрбэ тоҕус көрүҥ спартакиаданы буолар буоллаҕына тоҕус финальнай чааһы биһиэхэ буолуохтаах. Буолар кэмнэрэ бэс ыйын алтатыттан уонугар дылы диэн. Ээ, сөп. Билигин оннук былааннаан олоробут диэн. Оттон проект быһыытынан оннук бигэргэнэ иликкэнэн баран дьэ бүгүннэргэ бигэргэнэрэ буолуо. Онтон бүгүн биһиги бу спортивный Якутяне эрэ буолбакка, Эҥсиэли уолаттара ыллыыллар диэн проект туһунан эмиэ кэпсэтиэххэ. Ол курдук бу туох ис хоһоонноох бырайыагый хаһыс сыллаахтан үлэлиир? Дьэ биһин Амтан айаннаан кэллибит Эҥсиэли уолаттара ыллыыллар диэн проекпытынан. Бу проект 17 сыллаахтан үлэлиир, сылын аайы нэһилиэнньэ ньиэр Концертиибит, дьоннор астыналлар, дуоһуйаллар. Ото кимнээх кытталлар диэн ыйытар буоллахытына, бу оҕо эрдэҕиттэн көбөкөҥө улааппыт, оҕо эрдэҕиттэн ыллыыр билин аар-саарга аатырбыт Кирилл Матвеевпыт, Суорун Омоллоон аатынан музыкальнай театр солиһа Георгий Емельянов уонна саха Петр Попов туохха түбэттэн кыттар та Ким Осипов диэн соторутаата били туохха кыттыбыта дии Чыпчал диэн онно онно кыайыылааҕы кыттыаҕа Кэскил Баишев диэн бастакы оҕоҥустаахтан Дмитрий Барабанова бары билээт уоннаттан. Эдэр кэскиллээх үлэһит диэн ырыаһыт диэн Дьулурҕан Харитонов кыттыаҕа. Ону таһынан вокальнай ансамблларбыт кыттыахтара. Дуорай диэн, Добун диэн уоннаттан инники эрэлбит Максим уолаттара кыттыахтара. Олох концертка барыта эр дьоннор эбит. Барыта эр дьоннор кытталлар. Бары эҥсиэли уолаттара. Барыта эҥсиэли уолаттар. Бу манна концертка киирбит үп-харчы барыта бу буолаары турар спортивный Якутяне спартакиадаҕа барар дии. Барыта барар уоннаттан түгэнинэн туһанан куорат олохтоохторун ыалдьыттары ыҥырталыыбын уонна бу концерт кэмигэр оттон эҥсиэли туох астара-үөллэрэ диэххэ аһа баар буолуоҕа уоннаттан актыыбынай кыттыыны ылыаххыт диэн эрэнэбин. Кырдьык, Эҥсиэли хочотуттан үгүс талааннаах дьон тахсыбыта кэрэхсэтэр уонна бары даҕаны бу биһиги бүгүҥҥү көрөөччүлэрбит маннык ыйытыыга кэлбит буолуохтаахтар. Бу кэнсиэр хаһыс чыһылаҕа, ханна, хас чаастан буолар диэн? Бүгүн Юрий Гагарин аатынан дыбарыаска культура дыбарыһыар буолар. Алта чаастан буолар. Эрдэттэн түөрт чаастан ас-үөл программата туох Хэтинникчэ. Уран тарбахтаах. Уран тарбах. Ора бу оҥорон таһарааччы тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн бэйэлэрин продукцияларын аҕаланнар атыылыыллар. Түөрт чаастан барыта хааланнар диэби курдук. Билеттер кииригэ бааллар дии. Билеттер атыыланыахтара. Дьэ чоҕуна хайаан даҕаны бүгүн киэһэ эһиги биир дойдулаахтарга бу Дьокуускай намнара Нам улууһуттан уонна хайаан даҕаны биһиги көрөөччүлэрбит тиийиэхтэрэ диэн олус диэн эрэнэбит уонна бу спортивные якутяне спартакиада олус диэн үрдүк таһымҥа ааһарыгар эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ылыстаабыккытыгар. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу курдук сотору кэминэн бэс ыйын саҕаланыыта спортивные якутяне диэн үөрэнээччилэргэ аналлаах спартакиада буолара күүтүллэр. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн эмиэ студиябытыгар төннөммүт сюжеттарбытын көрөн саҕалыахпыт. Бииргэ буолуҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Быйыл Саха сиригэр хүрбэттэн тахса социальнай объект тутуллан национальнай бырайыактарынан олоххо киириэҕэ. Мантан үөрэҕирии национальнай бырайыак чэрчитинэн номнуо икки оскуола Кэбээйи сайылыгар уонна Хатаска үлэтин саҕалаата. Маны таһынан доруобуйа харыстабыла барылынан Муомаҕа уонна Чурапчыга балыыһа комплекстара киирбиттэрэ. Санаттахха, республика үрдүнэн бүтэһик биэс сыл иһигэр 270 саҥа социальнай объект олоххо киирдэ. Быйыл республика үрдүнэн 2000 кэриҥэ дьиэни күөх төлөҥҥө холбуохтара. Тустаах сылга республика бүддьүөтүттэн 184 миллион солкуобай көрүлүннэ. Онтон федеральнай хааһынаттан 16 миллион солкуобайы тыырбыттар. Бэлиэтээн эттэххэ, дойду президенэ Владимир Путин дьаһалынан чааһынай сектордарга газ ситимин тардар сорук турар. Бу программаҕа льготное кредитование бар. Бу именно дьон благоустройствоҕа аналлаах. Бырыһыана үс сылы хүрбэ биэс, сэттэ үс тыһыынчаҕалы кредит биэрэбит биир киһиэхэ. Сыала диэн газ холбооһуна, уу холбооһуна, центральное отопление холбооһун уонна дьиэ ремона эмиэ киирэр. Кредит срога биэс сылгалы биэрэбит. Хүрбэ үһүттэн 65-гэр лаһаастаах киһи ылыан сөп. Таһырдьа ириэрэн Дьокуускай уулуссаларыгар хаар уута мустар. Октябрь уокуругар уонтан тахса намыһах сирэ уунан туолбутун оботтороллор. Уокурук управата дьаһайан ууну хачайдыыллар, быйыл маннык үлэҕэ мөлүйүөн 700 тыһыынча көрүллүбүт. Ол үбү харчыны 4 тыһыынчаттан тахса куб хаар, ардах уутун хачайдыырга туттуохтара. Биһиэхэ быйыл 3716 куб бар. Онтон бу бүгүҥҥү күҥҥэ 405 куба оттарда подрядчик. Ону таһынан былааны бу управляющай компаниялар онтон ТЖлар эмиэ оботтороллор. Күн аайы аҕыс сүүстүү куб оботтороллор. Кинилэр олбуода иһиттэн биһи буоллаҕына бу суоллартан внутриквартальный заездтартан үлэ ыытабыт. Киин куоракка доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр анаан «Аватар» диэн арт-терапия түмүктүүр түһүмэҕэ буолан ааста. Тустаах тэрээһиҥҥэ Дьокуускай коррекционнай оскуолаларыттан 200 чэкэ оҕо кытынна. Фестивальга оҕолор уруһуйга, оҕуруоннан тиһиигэ, магнит оҥорууга уонна да атын хайысхаларынан маастар-кылаастары көрдүлэр. Бу бырайыак сүрүн сыала төрөппүтү кытта сыһыаны бөҕөргөтүү, оҕо айар талаанын сайыннарыы буолар. Бу уопсайынан Уопсайынан бу тэрээһиммит тоҕо аватар диэн буоллаҕына арт-терапия, арт-терапия диэн үҥкүү өттүтүнэн оҕо босхо этин босхо ыытарыгар дьоннорун кытта, дьонун кытта. Оннуга буолана бүтэһигэр краскаланаллар неоновый красканнан, ол иһин оннукалара флуоресцентнай лампаҕа тыган кэлэр. Ол иһин ааппыт аватар диэн. Дьиэ кэргэҥҥэ ордук 18-таах ыччат уонна дьахталлар элбэхтик кинигэни ааҕалларын быһаардылар. Бу туһунан буолаары турар Библионочь аахсыйа чэрчитинэн анал литературнай платформаҕа таһаардылар. Тустаах платформаҕа дойду араас муннугуттан 2000 кэриҥэ киһи анкетаны толорбут. Онно бигэргэммитинэн кинигэни таптааччылар күннэтэ биир чааһы ааҕыыга аныыллара биллибит. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо саха телевидениетин сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриитэ эһигини үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөр. Онтон бу түгэҥҥэ эһиэхэ анаан биһиги ыалдьыттаах олоробут. Муус устар сүүрбэ-сүүрбэ биир күннэригэр строительнай атыы-эргиэн быыстапка комплексыгар чааһынай дьиэни тутууга ИЖС дьаарбаҥката буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллэ Аркадий Аркадьевич Назаров, хамсаабат баай-дуол дьаарбаҥкатын тэрийээччитэ, storyyakuts.ru сайт төрүттээччитэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Онно чуолаан бүгүн кэргэммин үтүө сарсыарданан диэхпин баҕаран биһиэхэ үөрүүлээх күн. Кини тапталым төрөөбүт күнэ. Онон түгэнинэн туһанаммын кэргэммин итии-истиҥ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарбыт баҕа санаам барыта туоллун. Уонна кытаанах доруобуйаны. Наһаа үчүгэй баҕардаҕа биһиги эмиэ кыттыһабыт. Кырдьык даҕаны бүгүн олус үчүгэй күн үүннэ. Бука барыбытыгар диэххэ, сахабыт сирин олохтоохторугар эмиэ төрөөбүт күннээхтэр элбэхтэрэ буолуо. Онуоха эһиги синилдьиттэргитин эмиэ биһи WhatsApp нөмербитигэр ыытыаххытын сөп. Онтон дьэ билигин бука барыбытыгар биһиэхэ олус интэриэһинэй уонна барыбытын долгутар тиэмэ кэпсэтии буолар. Ол курдук бу ИЖС дьаарбаҥката буолаары турар эбит. Тутар компаниялар бука бары биир сиргэ түмүллүөхтэрэ. Ол курдук Дьокуускай куораты барытын кэрийэ барбакка биир сиргэ бу дьаарбаҥкаҕа атыы-эргиэн киинигэр тиийдэхтэринэ манна кинилэр Ордук барыстаах, ордук табыгастаах буолар буоллаҕа дии. Ордук барыстаах буолар именно бу дьаарбаҥка күннэригэр строительнай компаниялар бэйэлэрэ именно скидкалаах, акциялаах буолаллар. Ону таһынан именно готовый дьиэлэр баар буолуохтара, льготная ипотеканан ылыахха сөптөөх. Ити до 1 апреля одобрение ылбыт дьоннор бэйэлэрин счеттугар самостройунан хаччы таһаарыахтарын сөп. Ол онон кинилэр готовый дьиэлэр эмиэ ылыахтарын сөп. Онон бу түгэни туһанаҥҥыт кэлэҥҥит кыттын дьаармаркаҕа биһи бу именно чуолааммыт бу дьаармарканы именно строительный диэн буолбута. Ол иһин строительнай оҥоробут. Онно именно тутуу компаниялар кэлэллэр, чааһынай дьиэлэри тутар. Сүүрбэттэн тахса тутуу компанията баар буолар. Именно биһиги улахан, эрэллээх компанияларыгар хатаабыппыт. Онно эһи биир күҥҥэ кэлэҥҥит сүүрбэттэн тахса компанияттан консультация ыллаххытына, ну, бэйэҕит бэйэҕит туттар булаххытына иһин биир эбии информация буолар. Саха киһитэ мас дьиэҕэ олороругар быдан үчүгэй, онно быдан үчүгэйдик көҥүллүк тыынар диэн этэллэр дии уонна бу кэнники кэмҥэ даҕаны ити кэтээн көрдөххө саталы даҕаны ылан көрдөххө дии олох тобус толур барыта дьиэ буолан хаалла ол ата кэнники кэмҥэ бу чааһынай дьиэҕэ көһөн тахсыы олох ордук тоҕоостоох буоллаҕа дии дьоҥҥо эргэҕэ Ордук тоҕоостоох уонна отун училаттаха выгоднай буолла. Билигин льготная ипотеканан эн новостройкары ылыаххын сөп, черновой вариант уонна дьиэҥ киирэрин кэтэһиэххин сөп. Ону бу былыр иллэрээ сылтан квартираһын наһаа үрдээн дьоннорго выбор турда. Эбэтэр балта мөлөҥө биир хостоох черновой вариант ылабын, эбэтэр дьиэ туттабын диэн. Ол иһин былырыыҥҥаттан олох күүскэ именно тутуу өттүгэр бары көстүлэр. Ол иһин билигин учаастакына үрдээн хаалла. Онно ити уларыйыы буолла бу ипотека бу 1 апреля самостройк ограничивайдаатылар. Олор траншевойынан түһэр үс этабынан. Баҕар от ыйыгар олох суох буолуо самострой уонна именно ипотека хаччыта аккредитованный строительная компанияларга эрэ түһэр буолар. То есть ити новостройкалар курдук эскроу счетунан үлэлиир буолуохтара, оччоҕуна соответственно дьиэ тутуута өссө ыарыан сөп. Онон пока возможность баарынан ипотекалыахха сөп буолар. Оччоҕуна сөп көйдүүр буоллахпына, мин участоктаахпын уонна ипотека хаччытын ылан баран бэйэм илиибэр ылан баран ол дьиэбин бэйэм Бэйэн туттуоххун сөп, бэйэн туттуоххун сөп. Оннук уруккаттан, оннук уруккаттан баар этэ, урут буллаҕына бэйэн счеккар полностью хаччыгын ыталлар. 6 миллионта бу Былырыҥҥыттан 9 миллион буолбута дальневосточный ипотеканан. Ол хаччынан бэйэн счекка түһэрэллэр этэ. Ону дьоннор били бэйэлэрэ ыланнар там мебель ылаллар, ремонт оҥостоллор, ким эрэ гараж туттар. Маннык кыратык киһи экономиялыан сөп этэ. Билин траншевай буолан именно холоро дьиэн тутуутугар эрэ бар. Аны билигин олус табыгастаах буолан турар дии дьиэни тутууга холобура эн ипотека ылар буоллаххына бу икки көрүҥнээхтии новостройкаҕа холобура эбиһээт хайаатар даҕаны эн бастакы төлөбүрдээх буолуохтааххын диэн ирдииллэр онтон дьиэ тутааһыныгар туту дьиэни туттаргар эн бастакы төлөбүрэ даҕаны суох ипотека ылан туттуоххун сөп диэн. Ото ол эмиэ били туох курдук буолар, возможность курдук буолар, ол иһин дьоннор үксэ дьиэ тутта сатыыллар. Ото били учаастакпыт таһынан хаһырдан хаалар. Онон кыратык ыарахан буолла, холор алта мөлөҥҥө билин дьиэни хайдахтаҕына ыарахан соҕус буолла. Учаастактарын газтаах, уоттаах учаастагын аччаабыта үс мөлөөн буолла. Онтон бу дьаарбаҥка кэмигэр дьоннор дьон кэлэн онно тута ипотекаҕа биэрэн бигэргэтии ылыахтарын сөп дуо? Эбэтэр олох бигэргэтиилээх эрэ дьон? Ылыахтарын сөп, потому что бу ярмарка именно Сбербанк көмөтүнэн буолар. Онно Сбербанк үлэһиттэрэ эмиэ баар буолаллар. Уонна Сбербаҥҥа аккредитованная строительная компаниялар. Ол аккредитованная строительная компаниянан без поручителя, без залога дьиэ туттуоххун сөп. Баан холобура дьиэн туттан бүтүөххэр дылы гарантия курдук залог эбэтэр поручитель көрдүүр беременный. То есть дьиэн тутулуннаҕына ол кини тахсар. Ону билин поручитель онно залог буларга эрэйдээх оҕус, бары ипотекалаахтар, бары квартиралар залогка турар. Ону ол аккредитованная компаниянан залога поручителя охтуттарыаххын сөп. Ол иһин бу ярмарка именно бары аккредитованная компаниялар. Ити сүрбэ компания кэлэр. Ага, сүрбэтэн тахса компания бар булар. Дьэ, Дальневосточный Уһук Илиҥҥи ипотека барыбытыгар баар буолбатах. Били эдэр ыалларга, учууталларга, быраастарга эрэ үлэлиир. Программалаах. Программалаах. Онно даҕаны 5 сыл үлэлээбит буолуохтаахтар диэн хааччахтаах этэ дии. Онтон холобура ити билигин ипотека ставката наһаа үрдээн турар дии. Хас бырыһыан буолан турарый билигин? Билигин 10 хэттаҥар. 10 хэттаҥар бырыһыан буолан турар. Билигин олох бу диэн көрдөххө киһи кыайан дьиэ ылбат туга кэмэ кэлэн турар диэбит. Итиннэ туох эмит үлэ бара турар дуо? Ата мэһэн аппараты опсан по политическай сыананы тохтотооһун диэн буолар. Диэтэргин билигин вторичный бырыһыана кыра эбитэ буолар, вторичный сыанатын түгүрдүө этэ. Тоҕо диэтэргин холоран новостройкаларыктааҕар лучше вторичка бытын бытан выгодный буолар. Холоран центрга биир квадратный метр 130 тыһыынча 104 тыһыынча алыахха сөп, ремоннаах, мебеллээх, онтон новостройкаҕа 160 170 тыһыынча черновой. Онтойгун ремоннаах, мебеллээн бараҥҥын уже сыаната квадратный метр күүстэн тахса буолар. Онтуйан аны центрга оһохтор, эн ол квартираҥ хайдах даҕаны потом ол санаа атылаабаккын. Ол иһин вторичный хим биир улаатар. Просто хаан улаатар диэбит. Билин бу июльга ипотека бырыһына түһүөхтээх. Вообще бу хыл бүтүөр дылы уон бырыһыҥҥа түһэрэбит диэн былааннаахтар. Онон күһүн вторичный сыаната тахсар. Онуоха диэри бу ипотекаҕа киирэн хапсан хаалыахтарын наада курдук дии. Оннук курдук, но эмиэ уон хэттаҥа бырыһыҥҥа Аны туран бу стройякут.ру диэн сайтааххыт дии. Ити сайтка сайт туһунан сырдатыахха. Ити сайтка биһи былырыҥҥыттан ыыппыппыт, онно улаҕаны именно биһиги строительнай компаниялар мунньабыт. Онно эмиэ биһиги бэйэбит көрөн киллэрэбит, то есть любой компания барын киллэрбэппит, потому что билигин льготная ипотека үлэлээн наһаа элбэх строительная компания таҕыстылар. Онно олору киһи эрэнэр, ситэ тутуохтара эрэ диэн пока хокон суох, ол иһин тутуохтарын эмиэ сөп. Аркадий Аркадьевич, эйиэхэ улахан махтал буолуохтун уонна хайаан даҕаны бу дьаарбаҥкаҕа биһиги дьоммут-сэргэбит тиийэн бэйэлэригэр барыстаах варианнары көрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Оннук. Сөп, онтон эбээн тылынан саҥарар төрүт дьарыктарын илдьэ сылдьар Кэбээйи улууһун Сэбээн Күөл нэһилиэгэр биһиги биир идэлээхтэрбит ыалдьыттаабыттара. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Ховек хэбээmu муһанни Осиңел бу муһалтан Тогу дурурижи хиргетникен Горуник өмче хылнезил бу Кэбээйи лууһа, Сэбээн Күөл. Бу ытык сиргэ үктэммит, кэлбит ыалдьыты кутааттан сыт таһааран алгыстаан көрсөллөр. Эһиги суолгутун хааллараҕыт манна. Манна элбэх киһи суоллара бар. Госдуматтан да бааллар, Ил Түмэнтэн да бааллар, Японияттан бааллар. Олус кыраһыабай айылҕалаах тула өттө хайа, салгына ып-ыраас кэрэ дойдуга 700 биэһин киһи олохсуйан олорор. Манна былыр-былыргыттан табаннан дьарыктаналлар. Чааһынай 12 общиналар МУП табах саанын элбэтэр сыаллаах үлэлииллэр. Күн отар сэбээн күөл наһаа астык дойду. Көрүҥ тула барыта хайа. Уната биллэн турар тыаллаах саамай өйдөөн хаалбытым диэн бу манна сайыннара кылгас буолар уонна сайын бэлиэтэр оһох оттуллар эбит. Кыһыннары киин хочуолунай баар, ол иһин кинилэр оттубаттар. Онтон кыһын сайын мас мастаан дьэ онно күүскэ оттоллор. Урут мин кэннибэр бу мин таптыыбын сэбээни диэн, сэбээн диэн миэхэ эппиттэринэн уонна мин өйдөөбүппүнэн элбэх күөллээх элбэх балыктаах күөл диэн буолар. Балыгынан аатырбыт күөлгэ олохтоохтор дьыл кэмин аахсыбакка балыктыыллар, айылҕаны кытта элбэхтэ алтыһаллар уонна минньигэстик далдыки дии-дии аһыыллар. Дьэ уонна бу хаамайда бу бу бар бу минньигэ. Ону булана хаамай бу секрете диэн хаҥас илиигэр тутуохтаах гына муну. Оччоҕо минньигэс буолар. Она харахым бэйэм баран Далдакыа диигин, оччоҕуна дьэ, боруоттаба. Ити туга, фиксата. Сэбээн Күөл олус кыраһыабай тула өттүгэр турар хайалары олохтоохтор ыарыыттан, куһаҕан халгынтан харыстыыр, ыраастыыр диэн этэллэр. Онон ыалдьар да киһи ахсааннаах эрээри, нэһилиэккэ балыыһа баар. Пока ким да суох да түтүтү. На данный момент пока всех вчера выписали, поэтому, ага, ну, дай бог, конечно. А так у меня 16 штатных единиц, 4 палатные медсестры, ну, на данный момент физических лиц всего трое. Сэбээн Күөлгэ оҕону кыра эрдэҕиттэн эбээн тылыгар үөрэтэллэр. Онон оҕолор бары төрөөбүт тылларын билэллэр. Онтон оскуола оҕолоро тохсус уонна 11 кылааска эбээн тылыгар экзамен туттараллар. Эбээннии үтүө сарынан диэн. Нэһилиэк биир сүрүн кыһалҕатынан үлэ миэстэтэ суох, онон ыччаттар киин сиргэ талаһаллара баар суол. Өссө бии нэһилиэккэ уһуйаан хаарбах дьиэ ахсааннарыгар киирэн көтүрүллүбүтэ. Онон билиҥҥи туругунан оскуоланы кытта биир дьиэҕэ үлэлииллэр. Сэбээн Күөл кыһалҕаларын Ил Түмэҥҥэ төгүрүк остуолга дьүүллэһиигэ саҥа уһуйаан тутуута аан бастаан ырытыллыбыта. Уже 2 года ставим постановочных начало строительства детского сада диэн өттүөн биэс миэстэлээх. Онно буола главный туох тиийбэтэ на разработку проектно-сметной документации кырата 5 миллион надо. Чэ үс аҥаар. Онно би хомуйа сатаан бу сылдьабыт харчыбытын, чтобы софинансирование оҥорор улуу кытта бииргэ хайа. Быйыл хатана хатыыр ини. Сэбээн Күөлгэ сайынын 11 чаастан уот барар, бэл кыһынын кыайбакка арахсар кыһалҕатын быһаарар сыаллаах уматыгынан барар дизель үлэлиир эбит буоллаҕына, билигин күн уотун туһанан кыһалҕа быһаарыллыбыт диэххэ сөп. Түһэсэрнэн диэн эбээн тылынан тохтем болар Бэйэм да билбэт. Ача мана үксүн хахалы нуччалыы эбээннии билһаҥараллар кэпсилэр. Ан хайдах кэпсэлэр хахалы да? Мен хахалы да эбээннии да. Өйдүүгүн. Быйыл нэһилиэк тоҕуһан үбүлүөйдээх сыла төһө да ырааҕын иһин олохтоохтор төрүт дьарыктарын өрө тутан илдьэ сылдьаллар. Оҕолорун үөрэтэллэр, ыстаадаҕа батыһыннара сылдьаллар. Эн-мин диэн аахсыбакка, арахсыбакка олус иллээхтик, чуумпутук олохсуйан олорор эбээн омук. Бу бии эбээннэр, дьиҥнээх эбээннэр билдин. Тылбыт хаалбыт. Без языка народа не бывает диэн. И наша задача сейчас бу табабытын ана элбэтэн, хайаан. Дальше надо жить. Вместе под крылом якутского народа диэн и русского диэн бииргэ. Дьулус Иванов, Олег Колесов, Арсен Степанов, Иннокентий Кривошапкин, Харысхан Бурнашев, Саҥа күн, Кэбээйи, Сэбээн Күөл. Уус Алдан улууһугар бу күннэргэ Эдэр баһаарынай диэн ааттаах сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолан ааста. Бүтүн улуустан 35 оҕону түмтэ. Кэбэ бу сэттэ түһүмэхтээх бэрт сэргэх күрэхтэһии түгэннэриттэн Уус Алдантан биһиги устар бөлөхпүт сырдатар. Эдэр баһаарынай күрэхтэһии 11 төгүлүн ыытылынна. Быйылгы күрэхтэһии дойдуга баһаарынай манабыл тэриллибитэ 375 сылыгар Россияҕа дьиэ кэргэн өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо саас сылларыгар ананна. Сыала-соруга диэн бу оҕолор баһаарынай ирдэбили быраабылланы билэллэрин туһугар диэн уонна оҕо уоту оонньооһуна аччыырын туһугар диэн уонна оҕолор бэйэлэрэ бииргэ сомоҕолоһон маннык күрэх ыытарбыт биһиэхэ эмиэ туһалаах, оҕолорго эмиэ туһалаах дии саныыбыт. Күрэхтэһиигэ биэс хамаанда кытта кэллэ. Хамаандаҕа алта уол, биир кыыс буоланнар, быыһыыр быаны баайыы, бастакы көмөнү оҥорууга тест, баһаартан сэрэхтээх буолууга таайбараҥ, бойобуой таҥаһы кэтии, уруһуй, эстафета курдук түһүмэхтэргэ кытыннылар. Алта бу күрэхтэһиигэ основном баһаарынай чааспытын кытта бииргэ сибээстээх үлэлээммит оҕолору бэлэмнээн аҕаллыбыт. Оттон оҕолор хайдах кыахтаахтарынан бэйэлэрэ көрдөрөн кыттыахтара диэн эрэнэбин. Ордук бэлэмнээххит? Оттон барытыгар бэлэмнэнэ сатаатыбыт. Аны да бу туох көрдөрүө буллаайы. Хайдах бэлэмнээхтэри, хайдах кытталлар. Күрэхтэһээччилэргэ кыттааччыларга туу баҕарар. Ата ким бэлэмнээх, ким күүстээх ол кыайдын. Сорохтор бу күрэхтэһиигэ бастакыларын кыттар буоланнар, долгуйар да түгэннэрдээхтэр. Тоҕо диэтэр үгүс көрүҥ бириэмэлээх ыытылынна. Мин бэйэм бу бастакыбын кыттабын олүттэн долгутуулаах баҕайы. Ханнык көрүҥү кытынныҥ дьэ? Мин бу бу оҕолор танаджа курдук эмиэ инник боб кэппитим. Боб диэн көрүҥэ кытынным. Хайдах кытынныҥ диэн? Ата мин ханаабар үчүгэй. Биремен хасадай бэйэҥ холобура Биремени биремен диэ. Самай үчүгэй результатым 14 секунд этэ. Онтон били манна үмбэтиме эппеттер. Оттон туох бэйэм боппун илдьэ кэлбитим даҕаны манна бэйэлэрин боптарын хайаатылар. Бэйэлэрин боптарын кэтэҕэттиэтилэр. Онон бириистээх миэстэҕэ тиксибиттэр өттүк харалаах, илии тутуурдаах, түстэригэр мэтэл кэтэн тарҕастылар. Хотторуу хомолтотун билбиттэр эһиил өссө күүскэ бэлэмнэнэн кэлиэх буоллулар. Айаал Молокутин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон киһи бэйэтэ итиэннэ бу чугас дьоно мэлдьи чөл уонна доруобай сылдьалларын сылдьалларыттан үчүгэй уонна ордук туох даҕаны суох. Онтон киһи доруобуйатыгар суһал үөскээтэҕинэ, биллэн турар донордар көмөлөһөллөр. Маныаха хасын муус устар 19 күнүгэр донор күнэ бэлиэтэнэр. Биһиги бу иитинэн бүгүн хассыарда ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук Саха Республикатын хааны кутар станция трансфизиолог бырааһа Анна Сафронова итиэннэ Арассыыйа бочуоттаах донора Петр Пестряков ыалдьыттыллар. Үтүө хассыарданан. Үтүө хассыарданан күндү ыалдьыттар. Дьэ кырдьык бу быраастары биһиги үрүҥ халааттаах аанньаллар диибит, онтон донордары үрүҥ халааты хуох аанньаллар диэн этэллэр эбит. Ото хин бир аанньаллар буллаҕа дии киһи доруобуйатын быыһыыллар уонна кырдьык суһал көмө тирээн кэллэҕинэ кырдьык бу киһи хаана күүс көмө буолар. Дьэ бу өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн күн бүгүн төһө элбэх донор баарый, уопсанан дьон төһө көхтөөҕөй бу өттүгэр? Биһиги республикабыт үрдүнэн 2023 сыл түмүгүнэн түмүгүнэн 10 тыһыынча кэриҥэ Саха Республикатын үрдүнэн донор бар. Дьокуускай куоракка 6 тыһыынча кэриҥэ уонна кадровай донордарбыт 3 тыһыынча кэриҥэ курдук буолаллар. Манна өссө бочуоттаах донордар Бочуоттаах донордарбыт 1161 буолар. Эти бочуоттаах буоларга туох ирдэбиллэр наадаларый? Аха, бочуоттаах донор буоларга донор безвозмездно, ол эбэтэр төлөбүрэ суохтук туттарыан наада. Төрдөн хаанынан туттаран хөп или хүрбэ биэс эбэтэр хүрбэ биэс хаанынан уонна 15 плазманан туттаран хөп эбэтэр алта уонна плазманы безвозмездно төлөбүрэ суох туттаран хөп. Онтон дьэ донор буоларга хим бир ирдэбиллэр баалар дии биһиги холобура хас биирдии киһи донор буолабын диэн балыһаҕа тиийэригэр тугу билэн уонна хайдах бэлэмнэн тиийиэхтээҕий? Онтон бастатынан бастатынан туран үчүгэйдик утуйан сынньанан тиийиэхтээх дежурство кэнниттэн холобура көҥүллэммэт Чөдүк аһыахтаах сладкий завтрак минньигэс арыыта, сыата хуохаһаан кэлиэхтээх. Онна оттон паспорт уонна снил серенада кинилэртэн биһи уонна кэллэхтэринэ анал анализтары барытын обследованиены барытын оҥоробут. Онно көҥүл биэрэбит дуу, суох дуу диэн онно быһаарабыт. Дьэ биһиэхэ бүгүн сарсыарда бочуоттаах донор кэлэн олорор. Арассыыйа бочуоттаах донора бу үрдүк аат мин көрдөхпүнэ сөп. Итиэннэ первый донор костного мозга диэн. бэлиэлээх. Дьэ, Петр Пестряков, бу донор буолар баҕа санааҥ хаһыс сыллаахтан кэлбитэй уонна уопсайынан хайдах эбитий донор буолар? Бэйэн тускунан. Оттон бастаан били манна донорствоҕа кэлэрбэр аҕам хайаабыта уйбута диэххэ сөп. Баста туох ити 97 иналардаахха 98 сыллардаахха кини эмиэ почеттаах Россия донор этэ. Онтон со временем уже бастаан туттарааһын, иккис туттарааһын, уонна уже дьоҥҥо көмөлөһөбүн диэн маннык кыра санаалар киирэн уже оннук туттаран хаалаабытым. Бэйэн? Хаста туттардыҥ? Оо, билигин Аҕыһынта тахха баҕалаахтар. Онтон даҕаны тахса буолуо дии. Онтон бэйэн туох идэлээх, туох дьарыктаах киһигиний? Мин туохха баарбын, бу тыа баһаардарын утары киирсэр организация баарбын, Авелис охрана диэн. Онно начальник материально-технической службы. Мэлдьи сылын ахсын доруобуйаҕын көрүнэҥҥин, көрдөрүнэҕин, профилактика курдук ааһарын буолуо дии. Донор быһыытынан буолан дьоннорго хааным ыраас буолун наада биир бартын туохтуур баһын биир көрө сылдьабын уонна туттара кэллэхэ бу станция переливания крови биир анализтары барытын мэлдьи көрө сылдьаллар. Дьэ кырдьык эн баар буолаҥҥын төһөлөөх элбэх киһи быыһаммыта буолуой? Олох эппиккэ диэри киһи ис сүрэҕиттэн махтанар, сүгүрүйэр, маны курдук дьоннордоохпутуттан. Онотон дьэ быраас киһи быһыытынан Анна ыйытыахпын баарыбын. Бу киһи донордыы тиийдэҕинэ быһа холоон хас төһө хааны ылаллар киһиттэн уонна сылга хаста биэриэн сөбүй? Донор көҥүл ылан биһиэхэ хаан туттардаҕына 405 миллилитр буолар. Ол физиологическая атымыннык туох куттала суох, доруобуйаҕа куттала суох объем буолар. Уонна эр дьон сылга биэстэ хаан туттарыахтарын сөп, онтон дьахталлар түөттэ туттарыахтарын сөп. Икки аҥаар ый буолан баран, икки ый буолан баран. Эр киһи икки аҥаар ый буолан баран. Хорохтор босхо туттараллар, хорохтор оттон хаччылаллар. Хаччылаллар. Хаччынан таһардахха төһө буоларый? Эттэххинэ, 5% туохтан буолар? От прожиточного минимума. Ол аата тыһыынча кимэһэ курдук кэриҥэ солкуобай буолар. Онтон 2013 сылтан Хаха сиригэр 373 уураах таххыбыта. Ол онон 18% от прожиточного минимума. Ол аата 4519 солкуобай кэриҥэ буолар. Ол аата тек кэлиҥҥи сылларга биһиги Сахабыт сиригэр донорга көмө өйөбүл оҥоһуллар эбит уонна баар эбит диэммит билэбит дии. Онтон дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ бу Петр Николаевич эн донор буолалларыгар сүбэлиэҥ этэ да? Донор буола илик дьоннорго тугу сөбүлүөм этэй? Кэлин боруобаланын дьонго дьоҥҥо көмөлөһүн диэхпин сөп. Оннук буоллаҕа дии, били эһиги донордар оттон ити эппиппит курдук, Аскалон эппитин курдук маҕан үрүҥ халаата уох аанньалларгыт. Онон туох эрэ киһи доруобуйатыгар суһал үөскээтэҕинэ, ыксаллаах быһыыга-майгыга дьон олоҕун эһиги эрэ быыһыыр буоллаххыт дии. Онон оттон биллэн турар үтүө санаалаах дьоннор манна эмиэ кыттыһыахтарын сөп диэн этэбит. Онтон бу Донор ити Сахабыт сиригэр донордар олус элбэхтэр эбит диэн биллибит, бочуоттаах донордар эмиэ олус сиригэр бааллар. Ону бочуоттаах донор буоларга син биир туора ирдэбилин, тугу эрэ бэрэбиэркэни курдук аһыахха наада буолуо дии. Итиннэ туох ирдэбиллэрдээҕий? Аһоо ирдэбилэ оһох иһин биир барыларын курдук оннук. Бэлэмнэлиилэрэ оннук, анализтарынан эмиэ оннук курдук буолар. Оннуттан ол ити эттим диэн инники туох безвозмездно туттарын наада. Хаанын аналиһа барыта. Хаанын аналиһа үчүгэй буолуон наада уонна кэмиттэн кэмигэр эмиэ обследование бара сылдьан сөп. Ити хаан араас бөлөхтөрдөөх дии. А туох диэн баар ити? Бастакы, иккис. Бастакы, иккис. Төрт группа бар хааҥҥа, аха, бастакы, иккис, үһүс, төрдүс диэн буолар. Энтэн ханныгар эрэ көҥүллэммэт этэ дии. Туохха? Холобура, били королевская туора иҥник диэн ааттыыллар этэ дии били маннык универсальнай били ханнык баҕар бөлөххө киирэр хааннар эмиэ бааллар. А универсальнай ото ол урукку быһыытынан һэм билигин буоллаҕына группаны группаҕа кутабыт. Ол урут хаан тиийбэт бириэмэтигэр первая отрицательная. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар. Уонаттан өрүү даҕаны маннык үтүө санаалаах. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги хассын оттон муус устар 19 күнүгэр донор күнүн аан дойдуга бэлиэтиибит. Онон Петр Николаевичка инникитин чөл олоҕу, доруобуйаны баҕара хаалабыт. Махтал. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү, итии истиҥтэриннээх эҕэрдэ булуохтун. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиэр, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сарсыарда сэттэ чааска үлэтин саҕалаабыта. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн муус устар 19 күнэ буолар бэртээхэй бээтинсэ күнэ. Үлэ, үөрэх нэдиэлэтин бүтэһик күнэ. Онон Бу күн эһиги бу сардаҕатын үөрэн-көтөн туран саҕалаан уонна бүгүҥҥү былааҥҥытын туруоран олус ситиһиилээхтик атаараргытыгар уонна саҥа күнү көрсөргүтүгэр баҕарабыт. Бэлиэр сарсын өйүүн күүтүүлээх, кэтэһиилээх өрөбүл күннэрбитигинэн тиийэн кэлэллэр. Онон дьэ бүгүн бу нэдиэлэҕэ бүтэһик үлэ күнүн олус диэн үчүгэйдик атаарыҥ. Онтон кэлэр нэдиэлэ эмиэ бэнидиэнниктэн хаҕаланар, онон дьэ өрөбүллэргэ үчүгэйдик сынньанаарыҥ, күүстэ-уохта бинээриҥ диэн эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн дьэ бэлиэ күн элбэх, ол курдук Арассыыйаҕа нэһилиэнньэ үлэлээх буолуутун хааччыйар сулууспа үлэһиттэрин күнэ, итиэннэ Арассыыйаҕа полиграфист күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу идэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар дьоҥҥо-сэргэҕэ эһиэхэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон аан дойдуга бүгүн Ньургуһун күнэ бэлиэтэнэр эбит. Онтон Ньургуһун сибэккини биһиги бары сүрдээх күүстээх санаалаах сибэккиннэн билэбит. Дьэ хайдахтаах курдук тоҥуу сири Тоҥ буору тобулан, олус хорсуннук бу үүнэн тахсарын аан маҥнайгы сааскы сибэкки буоларын билэбит. Онтон бу араас дойдуларга ньургуһун сибэкки эмиэ үүнэр эбит кинилэри биһиги ото биһи сахабыт сиригэр ньургуһун диэбит оттон атыттар эмиэ олох бу биһиги доҕордуу тылбытынан эмиэ майгыннаһар эбит тыллара онтон ньургуһун үөһээ бүлүү улууһугар бэлиэр бу муус устар ыйыгар тоҥ буору тобулан тахсыбыт диэннэр этэллэр итиэннэ бу чочур мырааҥҥа эмиэ тахсан эрэр диэннэр көрөөччүлэрбит үллэстэллэр уонна этэллэр Ол аата тугуй? Ол аата быйыл сылыйбыт. Сылыйбыт эбит. Улам сылыйбыт, оттон халлааммыт сылыйан иһэр, онтон бүгүҥҥү күннээххэ бүгүн күнүс халлаан туруга хайдах буолуоҕай? Салгыы көрөбүт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга 5-8 градус сылаас буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Илиниҥэр улуустарыгар сорох сиринэн 8 градус тымныы, онтон сорох сиринэн 10 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Соҕуруу улуустарга 2-6 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 8-9 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 6 градус, арҕаа улуустарга 7-9 градус сылаас, Халыман-Дигир улуустарыгар сорох сиринэн 11 градус тымныы, сорох сиринэн 3 градус сылаас, Дьааҥыга 9 градус тымныы, 1 градус сылаас, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 11 градус тымныы, 9 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 5 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сүкүндэҕэ үстэн 8 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 7-9 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Саҥа сарсыарда үөрүүнү түстээтин, кэрэни түстээтин, онтон саҥа үүммүт күн эһиги дьиэҕитин дьолунан толордун. Эҕэрдэ буолуохтун саҥа күнүнэн. Күндү көрөөччүлэрбит онтон бу чааска Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын истиэҕиҥ, таһаарабыт. Үтүө астарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Өрүс мууһа эстэр кэмигэр бурдугу хайдах ыһары Арассыыйа тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр мунньахтаатылар. Ол курдук дойду үрдүнэн 13 мөлүйүөнтэн тахса гаа иэннээх сиргэ сүөһү аһылыгын 5 мөлүйүөн гааҕа бурдугу ыспыттар. Бэлиэтиир буоллахха, 2022 сылтан сири оҥоруу ороскуотун сабынарга үбүлээһин тыырыллар. Маныаха регионнарга сааскы ыһыыга диэн 128 миллиардтан тахса солкуобай көрүллүөҕэ. Ону билиҥҥи туругунан аҥаарын бурдук хаһаайыстыбаларыгар ыыттылар. Дьокуускай куоракка оҕолор ортолоругар куор ыарыы тарҕанан, оскуола уонна уһуйаан үлэтигэр хааччах киириэн сөп. Роспотребнадзор иһитиннэрбитинэн национальнай халандаарга олоҕуран, быһыыны ылбатах оҕо аймах элбэх. Онон ыарыы өрө туруон сөп, ону сэрэтэр инниттэн үөрэх тэрилтэлэригэр үлэни тохтотор миэрэни ылыахтара. Онлайн ньымаҕа көһүү кэлэр нэдиэлэттэн буолуон сөп диэн сабаҕалыыллар. Уһуйааччылар, иитээччилэр, педагогтар куору утары быһыыны ылаллара булгуччулаах. Дьокуускайга «Студенческая весна» Бүтүн Арассыыйатааҕы фестиваль регионнааҕы түһүмэҕэр бэлэмнэнэллэр. Манна араас үөрэх кыһаларыттан 400-тэн тахса устудьуон кыттыаҕа. Дьүүллүүр сүбэ бастыҥ үҥкүүһүттэри, ырыаһыттары, худуоһунньуктары быһаарыаҕа. 60 кыайыылаах Бүтүн Арассыыйатааҕы түһүмэххэ Саратов куоракка Саха сирин аатын көмүскүү айанныаҕа. Бүгүн номнуо түмүк тахсан, бастыҥнар ааттара биллиэҕэ. Студеннар саастара фестиваль быйыл 32 төгүлүн Саратов куоракка ыытыллар. Билигин өрөспүүбүлүкэ командатын талыы буола турар. Тоҕус хайысханнан үрдүк үөрэх кыһаларын устудьуоннара кыттыыны ылаллар. Онуттан биллэн турар, бу улахан хамсааһын буолар. Ол иһин бэлэмнэнэн биһиги республикабыт сыл аайы көхтөөхтүк кыттар. Онуттан былырыын 2023 сыл түмүгүнэн биһиги Гран-при үрдүк аатын сүкпүппүт. Бүгүн бу Сэргэлээх уоттара культура киинигэр үҥкүү, муода уонна оригинальнай жанр көрүҥнэрин көрдөрүөхтэрэ. Оттон билигин бэлэмнэнии буола аҕай турар, ону көрүөххүтүн сөп. Он ахсыс үйэттэн хүрбэһис үйэҕэ диэри Өймөкөөн нэһилиэнньэтин утумун кэпсиир кинигэ сүрэхтэннэ. Тустаах матырыйаалы Өймөкөөн олохтооҕо, краевед, биологическай наука доктора Спиридон Слепцов түмэн таһаарда. Ааптар национальнай архыып матырыйаалын, олохтоохтор испииһэктэрин туһанан Өймөкөөн улууһун генеалогическай базатын оҥордо. Бу кинигэнэн биһиги бэйэбит родословнайбытын, төрүччүбүтүн уон поколение оҥорон таһаарар кыахтанныбыт. Улаханнык махтанабыт. Новосибирскайга научное изданиенан тахсыбыта. Маннык кинигэ аналога ханна да суох диэххэ наадалаах. Ону билигин «Хрустальный компас» национальнай премияҕа конкурска бэриллибитэ. Уонна бастаан иһэр, онон ситиһиини баҕарыхайын. Аныгы үйэ учуутала хайдах буолуохтааҕын учуонайдар быһаардылар. Самаратааҕы президентскай академия үлэһиттэрэ Арассыыйа араас муннугун оскуолаларыгар анаалыс уонна анкетирование көмөтүнэн чинчийии ыыттылар. Ол түмүгэр оскуола салайааччылара сүрүннээн үөрэниэн баҕалаах исписэлиистэри үлэҕэ ылаллар эбит. Салгыы аныгы учуутал бэйэтин сатаан хонтуруоллуур, атыттары салайары сатыыр буолуохтаах диэн быһаарбыттар. Тустаах чинчийиини салгыы сайыннарар былааннаахтар, ол курдук инникитин билиҥҥи учууталлар бу ирдэбиллэргэ төһө эппиэттэһэллэрин быһаарыахтара. Киһи фруктаны хаһан баҕарар сиэн сөп, аччык да сылдьан эбэтэр утуйуох да иннинэ. Ол эрээри ананааһы кураанах куртахха сиир соччото суох диэн диетологтар этэллэр. Тоҕо диэтэххэ, бу фрукта куртах аһыытын таһаарар, ол гынан баран аһаан баран сиэтэххэ төттөрү ас буһарыгар көмөлөһөр. Маны тэҥэ суон уонна синньигэс оһоҕосторо мөлтөх дьон сорох фруктаны, эриэхэни элбэҕи сииллэрэ көҥүллэммэт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэр өссө төгүл үүммүт үтүө сырданан бука баргытыгар эҕэрдэ бастыҥын тиэрдэбит. Биһиги быһа эпииргэ үлэлии турабыт WhatsApp нүмердээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүмергэ бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, иһитинэриилэргитин, сонуннаргытын тиэрдиэххитин сөп. Бириэмэ быыс буллахпытына ааҕан иһитинэрэргэ бэлэммит. Онтон бу түгэҥҥэ биһиги көрөөччүлэрбит сүрдээх күүтэр рубрикаҕытыгар киирэбит Сулустар сүбэлэрэ. Хой бэлиэлээхтэр тапталга билинэргэ ордук табыгастаах күн үлэҕэр тус олоххор дьылҕа хаан ыйааҕынан бэлэх-туһах күүтэр. Бу күн сэрэхтээх буолуоххун наада. Чугас дьоҥун кытта өйдөспөт түгэн тахсыан сөп, иирсээҥҥэ киирэн биэримэ. Оҕус бэлиэлээхтэргэ үөрэнэргэ, билиини хаҥатарга сөптөөх күн, дьиэҕэр доҕотторгун ыҥыран ыалдьыттат, биитэр бэйэҥ аймахтаргар сырыт. Бу аймахтыы сыһыаны бөҕөргөтүө, кыра баар кыһалҕалары быһаарарга көмөлөһүө. Игирэлэргэ сулустар тулуурдаах буол, барытыгар холкутук сыһыаннас дииллэр. Ылбыт кирбиигин дуоһуйан хаалбат ураты майгыгынан элбэҕи ситиһиэҥ, харчыгын халтайга бараама. Араак бэлиэлээхтэргэ табыгастаах күн, былааннаабытыҥ олоххо киирэрэ бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах. Сылайбыккын умун, сибээскин кимниин да быһыма, үтэримэ, сотору улахан барылга кыттыһыаххын сөп. Хахай бэлиэлээхтэр күүһүн-уоҕуҥ үгүс, онон былааннаабыккын ситиһиэҥ, ыксаабакка, тиэтэйбэккэ сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктан, таптыыр киһиҥ эн болҕомтоҕор наадыйар, онон киэһэни бииргэ атаарыҥ. Кыыс бэлиэлээхтэр бу күнтэн ыла санааҥ тостуларыйа бигэ тирэхтээх, эппиэтинэстээх буолуу туһунан толкуйданыаҥ, таах харчыгын бараама, улахан иэскэ киирэ сатаама. Ыйааһын бэлиэлээхтэр сыыһаларгын көннөрүн, ыарахаттарга бэринимэ, барыта бэйэҥ илиигэр. Тас көрүҥҥэр уларытыы киллэриэххин баҕарар буоллаххына, куттаммакка ылыс. Скорпион бэлиэлээхтэр сүүрүк устун устума, хас биирдии хардыгын үчүгэйдик толкуйдан, үлэҕэр эрдэ кэл, кыратык хойутаан бар, салалтаҥ ону тута бэлиэтиэ. Охчут бэлиэлээхтэр бүгүн болҕомтоҕун үпкэ-харчыга уур, баҕа санаан туоларыгар саҥа кыах үөскүө. Онно-манна айанныы сатаам, сирэйин көрөр дьоҕургар болҕомтоҕун уур, тус бэйэҕэр уларыйыы буолаары турар. Чубуку бэлиэлээхтэр хайа да түгэҥҥэ санааҕын түһэримэ, уруккуннан олорума. Бииртэн бииргэ ойуулуургун тохто диэн сулустар этэллэр. Эйигин кытта доҕордоһун баҕалаах үгүс, улаатымсыйбакка билсэнис. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр чугас дьоҥҥор олус эрэнимэ, бэйэҕэр эрэллээх эрэ буоллаххына араас кыһалҕаны быһаарыаҥ. Ис уонна тас туругун тупсарар инниттэн тапта, өрөкүй, таҥаскын-сапкын уларыт, саҥаны атыылас. Балыктар барытын хонтуруоллуу сырыт, ол эрээри барыта эн баҕараргынан буолбатын өйдөө. Бүгүн хорсун, соһуччу хардыыны оҥоруоххун сөп. Тугу эрэ саҥаны саҕалыырга, сонуну арыйарга, саҥа сыһыан олохтуурга табыгастаах күн. Күндү күлээччилэрбит онтон дьэ хоһооҥҥо хоһуллар, ырыаҕа ылланар сандал сааһы уонна бу күөх чээлэй күөххэ үктэнэн эрэрбитин туоһулуур Ньургуһун сибэкки күнэ бүгүн аан дойду үрдүнэн бэлиэтэнэр. Онтон Саха сиригэр ыам ыйын 16 күнүгэр биһиги бэлиэтиибит. Маныаха Үөһээ Бүлүү улууһугар ааҥ маҥнайгы ньургуһуннар Тоҥ буору тобулан муус устар ыйыгар үүммүттэр диэннэр бу көрөөччүлэрбит үллэстэллэр уонна сонуннарын ыыталлар. Онтон бу Дьокуускай куорат мырааныгар эмиэ үүнэн эрэллэр диэн көрөөччүлэрбит этэллэр. Онон дьэ бу муус устар ыйыгар бастакы ньургуһуннар тахсан эрэллэриттэн уонна бу сандал сааспыт ол аата быйыл эрдэлээбит уонна халлааммыт сылыйбыт эбит диэммит билгэлиибит. Аа, үчүгэй. Онтон саха киинэлэрэ эмиэ ньургуһун курдук сүрдээх күүстээх санаалаахтар диэн дэлэҕэ эппэттэр. Саха киинэтэ аар-саарга аатырарын курдук биһиги кинематографистарбыт сүрдээх элбэх бэстибээллэргэ кытталлар. Ол курдук саха киинэлэрэ уонна анимация «Золотой ворон» диэн бэстибээлгэ бу күннэргэ кытта сылдьаллар. «Золотой ворон» ахсыс Арктикатааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы киинэ бэстибээлэ Анаадырга буола турар. Манна саха режиссера Михаил Лукачевскай «Там, где танцуют стерхи» киинэтэ премьералаата. Быйылгы бэстибээлгэ муҥутуур элбэх сайаапка киирбит 126 дойдуттан 3600 кыттааччылаахпыт диэн тэрийээччилэр эппиттэр. «Там, где танцуют стерхи» хартыынаны продюсер Семен Аманатов көрдөрдө. Михаил Лукачевскай үлэтин сэргэ бэстибээлгэ кытталлар. Толору метражтаах лиэнтэҕэ Кочевье киинэ режиссер Варвара Кулаковская Томполуһун Тополина сэлиэнньэтин ыала Варвара уонна Дмитрий Стручковтар көс олохторун туһунан устуута. Кылгас киинэҕэ режиссер Анатолий Сергеев «Возвращение» төннүү киинэтэ анимация программатыгар Тундра студия Бых холода уонна муҥха ойулуктара кытта сылдьаллар. Дьэ, биһиги биир дойдулаахтарбытыгар хайаан даҕаны бу бэстибээлгэ ситиһиилэри баҕарабыт. Манан биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар уонна биһиги ыытааччылар Нюргана Александрова, Аскалон Семенов үөрэ-көтө эһигини көрсөбүт. Күндү көрөөччүлэрбит санатабыт быһа эпиргэ үлэлии турарбытын биһиги WhatsApp нүөмэрдээхпит, онно истин илдьиттэргитин, ыытаарын, эҕэрдэлэргитин эмиэ хаартыскалаан ыытаргытын умнумаарын. Манна биһиэхэ бэлиэр эҕэрдэлэр киирэн сыталлар, ону сотору кэминэн хайаатар даҕаны ааҕыахпыт. Онтон дьэ биһиги бу өрөбүллэргэ кэлэрбитигэр, барарбытыгар, сынньанарбытыгар хайдах күн-дьыл туруой, ардах, хаардаах ардах түһүө дуо, түһүмүө дуо, тыаллаах буолуо дуо, Уох то диэммит олус билгэлиибит итиэннэ былаанныыбыт күммүтүн. Маныаха хайдах күн-дьыл үүнүөй бу өрөбүллэргэ итиэннэ кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах буолуой сылыйыа ду тымныйыа ду тускул билгэтиттэн истиэҕиҥ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна Айыыһыт хотун ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Быйылгы сааспыт урукку сыллартан биллэрдик уларыйаары турар. Ол курдук, муус устар бүтэһик декадатыгар хаһан да улаханнык ардаабат этэ. Быйылгы сылбытыгар ордук Өлүөхүмэ, Ньүрүнгири уонна Бүлүү Мииринэй улуустары хабан күүскэ ардыа, хаардыа. Онон хаар эмискэ барыаҕа, сир тоҥ буолан тыаттан уу киирэн, үрэхтэри, өрүстэри эмискэ толоруо. Аны илин эҥэр улуустарга Уус Майанан, Амманан, Өймөкөөнү кытта хабан, Охотскай муораттан улахан сылаас циклон кэлэр иһэр. Охотскай муораттан улахан сылаас циклон кэлэн хаарбытын түргэнник ыытыа, былырыын сирбит тоҥ туммута. Онон мантан саас өтөрүнэн кэлбэтэх уу кэлээри турар. Үргэлбит быйыл ыйы иһинэн киирэн ааспыта. Ити барыта үчүгэй дьыл кэлэрин билгэлиир диэн биһиги өбүгэлэрбит этэллэрэ. Ыам ыйа саҕаланыаҕыттан барыта сылаас күннэр тураллар, онон сирбит-дойдубут эрдэ көҕөрүө, уйгу байыҥ сайын кэлээри турар. Билигин муус устар 20 күнүттэн 25 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөлгө түүҥҥү өттүгэр 5 градус тымныы 1 градус сылаас, күнүһүн 10 уонна 9 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1 градус тымныы 3 градус сылаас, күнүһүн 7 уонна 11 градус сылаас буолар. Бу күнүскү өттүгэр киин илин эҥэр улуустарга 10 градустан 11 градуска ыһылыйар, онон күүстээх ириэһин буолаары турар. Уонна илин эҥэр улуустарга бу өрөбүлгэ уонна бэнидиэнньиккэ түүн күнүскү өттүгэр 11-тэн 12 метрэлээх күүстээх тыал түһээри турар. Киин улуустарга. Киин улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 5 градус тымныы, 0 градус буолар. Онто күнүһү 7 уонна 8 градус сылаас буолар. Онто сэрэти шэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр 1-4 градус тымныы, Күнүскү өттүгэр 8-9 градус сылаас буолар. Киин эҥэр улуустарга барытыгар бу сэттэттэн 9 градуска дылы эмиэ сылаас күннэр тураллар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 1 градус тымныы, 1 градус сылаас буолар. Күнүскү өттүгэр 8-9 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар. Күнүскү өттүгэр 9-8 градус сылаас буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга күнүскү өттүгэр Тоҕустан 10 градуска тиийэ эмиэ сылаас күннэр тураллар. Онон эмиэ хаар күүскэ барыаҕа. Ону таһынан бу сылыйыытынан сибээстээн улахан тыаллар түһээри тураллар. Ол курдук субуота өрөбүл күн сөкүүндэҕэ 10, 12 метрэлээх тыал түһээри турар. Онтон турника сирэдэҕэ сөкүүндэҕэ 11, 12 метрэлээх эмиэ күүстээх тыаллар түһүөхтэрэ. Соҕуруулар хаалуустарга манна эмиэ лаппа халыйаары турар. Ол курдук манна тымныы градус диэн суох, барыта сылаас градус. Ол курдук субуота өрөгөтүүҥҥэ түө 1-2 градус сылаас, күнүскү 9 11 градус сылаас, онтон сэрэдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 2-3 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 8-7 градус эмиэ сылаас буолар. Соҕуруулуу архаа улуустарга барыта сылаас температура буолан, бу манна эмиэ биир нэдиэлэнэн күүскэ хаарбыт барыаҕа, Сэрэдэ күн күүстээх тыал түһэр, сөкүүндэҕэ 11-12 миэтэрэлээх. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө манна түүҥҥэ түө тымныы гына күнүскэ түөр эмиэ ысылыйан эрэр, онон сылааспыт күүскэ охсон эрэр. Субуота өрөбүл күн түүнүн сүбэ 1-19 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 12-13 градус тымныы, күнүһүн 6-5 градус сылаас буолар. Өймөкөөҥҥө күнүскү өттүгэр 5-тэн 6 градуска дылы эмиэ сылаас күннэр туруохтара. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга манна эмиэ хаалсыбат. Тоҕо диэххинэ манна күнүскү өттүгэр лаппа миһалыйар. Түүҥҥү өттүгэр субуотаар өлгө 17 уонна 8 градус тымныы, күнүһүн 3-5 градус сылаас буолар. Сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-3 градус тымныы, күнүһүн 7-8 градус сылаас буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга күнүскү өттүгэр 7-ттэн 8-ка эмиэ сылыйаары турар. Халаман-Дигир улуустара. Халаман-Дигир улуустара эмиэ хаалсыбаттар, маны күнүскү өттүгэр лаппа халыйар. Түүнү субуотаар өлгө 16-11 градус тымныы, күнүһүн 4-7 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-11 градус тымныы, күнүһүн 9-5 градус сылаас буолар. Халыма иннигир эҥэр улуустарга манна сэттэттэн 9 градуска күнүскү өттүгэр сылыйар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар дьэ манна тымныы, манна күнүскүтэ да түүҥҥүтэ да тымныы. Ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 11-13 градус тымныы, күнүһүн 7-5 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 20-13 градус тымныы, күнүһүн 2 уонна 7 градус тымныы буолар. Манна сэрэдэ күн эмиэ күүстээх тыал сөкүүндэ 12-14 миэтэрэлээх тыал түһэҕэ. Билигин Саха сиригэр бу арҕаа Арктика улуустарыгар тымныы, онтон улуустарга күнүскү өттүгэр биллэрдик сылыйаары турар. Күммүтүгэр куһаҕан күннэр. Дьэ манна эмиэттэн истиилэрбит симиирмэ саҕаланнылар. Ол курдук субуотаттан кэлэр чэппиэргэ дылы, субуотаттан вторникка дылы манна үс бааллаах истиилэр буоллар, ити куһаҕан буолар, киһи дьайыылаах соҕус. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн үчүгэй. Онон субуотаттан вторникка дылы сэрэнэ сылдьан, айаннааччылар эмиэ массыынаҕа сэрэхтээх буолун. Ону таһынан саастаах дьон эмиэ бэйэҕит хааҥҥыт баттааһынын бэрэбиэркэлэнэ сылдьын. Сайдам саҥалаах сахам дьоно, уол оҕо кутун ох оҥорон уҥа хонноҕор кыбыммыт, кыыс оҕо кутун кыптыы оҥорон хаҥас хонноҕор кыбыммыт, көмүс ньээкэ уйан олохтооччу, таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичиггин. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дойдуга бэриниилээх буолуу санаатын иитии бу күннэргэ, бу сылларга сүрдээх тоҕоостоох буолан турар, бары даҕаны өйдүүр буолуохтаахпыт. Онон бу оҕону кыра эрдэҕиттэн дойдуну көмүскүү, дойдуну таптыы үөрэтэргэ аналлаах наһаа үчүгэй тэрээһин буола турар эбит. Ол курдук Зарница диэн военно-патриотическай оонньуу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук Зарница 2-0 военнай-патриотическай оонньуу барылын салайааччы Павел Судико. Ону тэҥэ Илья Егорович Винокуров аатынан Нам улууһун педагогическай колледжын бастакы кууруһун устудьуоннара Саарын Захаров уонна Вильям Иванов ыалдьыттылар. Сарынан күндү ыалдьыттарбыт. Онтон дьэ бу Зарница военно-патриотическай оонньуу бүтүн атын уобаластары кытта, куораттары кытта тэҥинэн ыытылла турар эбит. Бастаан хайдах айыллыбытын, хайдах тэриллибитин, туох санаатын оҥоһуллубутун баһарыахха, кэпсиэххэ, сырдатыахха. Урут бу сэбиэскэй кэмҥэ Зарница диэн били туох баар оскуолаларынан, туох баар били туохтарынан диэххэ үөрэх кыһаларынан, нэһилиэктэринэн барытынан ыытыллар улахан оонньуу баар этэ. Биһиги аҕа саастаах дьоннорбут өйдүүллэрэ буолуо. Онтон бу билигин ыытыллар Зарница онтон кырата куратылаах гынан баран Зарница 2.0 диэн ааттаах. Ол эбэтэр бу дойду үрдүнэн эмиэ барытынан ыытыллыахтаах. Бу үлэ буллаана барыта бу биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин бу хаҥа патриотическай иитии хайысхатынан ыйааҕа баар. Бу туох патриотическай иитиини хайыннары хайын диэн. Ол ыйааҕын чэрчитинэн ыытыллар барыта. Быйыл бу Зарница оонньууга уже бу бүгүҥҥү күҥҥэ 900 тыһыынча кэриҥэ киһи дойду үрдүнэн кытта сылдьар. Бары 89 региоҥҥа барытыгар. Бастакы оонньуу былырыын Хүлбэк региоҥҥа эрэ били пилотный проект курдук ыытыллыбыт буолла. Быйыл буллаҕына бу олунньу хүлбэ үс күнүттэн муниципальный этаптаан бу отборочный этаптаан бүгүн буллаҕына биһиги бу орто анал үөрэхтэргэ диэн муниципальный этап ыытааччыбыт тоҕо полномочиянан орто анал үөрэхтэр били ханныктар район иһигэр киирбэттэр бу республика полномочиятын буоларын быһыытынан ол иһин бу биһиги орто анал үөрэхтээх специальность үөрэнэ сылдьар ыччаттарбытыгар үрдээх интэриэһинэй эмиэ бу күрэхтэһиини ыыта сылдьабыт. Дьэ бу күрэх барылыгар киириэххэ ханнык-ханнык түһүмэхтэрдээҕи усанан туохха күрэхтэһэллэрий? Бу буллаҕына оонньуу бэйэтин концепцията буллаҕына патриотическай иитиигэ били военно-прикладной уонна арааһынай тугу бу устаафтары тугу барытын бары хайысхатыттан таарыйан уонна бу иннинэ элбэх оонньуу ыытыллар этэ патриот да диэн уонна снежный барс да диэн элбэх оонньуу баар ону барытын үтүө холобурдарын туһанан бу барытын уопсай устаап стандартарыгар чугаһатан ыытыллар оонньуу буолар. Онон бу строевой да подготовка бар, бу материально-техническэй автомат тутулун барытын билии бар, начальный военная подготовка курстарыттан бааллар. Манна бу нормативтар им барыта бу уставка эпиэттиир нормативтар, ол эбэтэр бу противогаз кэтиитэ буоллун, автомат хомуйуута буоллун, РХБЗ бу туха региоҥҥа уонна дальше барар туохтарыгар буллаҕына айыы дириҥэтиллэн былаах быдьаһыта онньута баар буолуоҕа уонна туох Бу миинэ тутулуун чэ инженерно-сапернай БПЛА көтүтүү билиҥҥи үйэҕэ эппиэттиир туох бар күрэхтэһии бары хайысхаларын күүскэ кэнники биэрэтиэхтэрэ финалга барар оҕолор. Бу билигин булла арый боростой бэлэммит атын соҕус гынан баран бу инникитин бу барыта олоххо киирэн иһэ хас биирдии оскуолаҕа, хас биирдии оройуоҥҥа. Дьэ уолаттарга киириэххэ Нам улууһун хамаандата бу Илья Винокуров аатынан педагогический колледж хамаандата былырыын кыайан турар. Дьэ быйыл эмиэ кыайардыы оҥосто сылдьар буолуохтаах бэлэмнэнии хайдах бара турар? Күрэхтэһэ сылдьар буолуохтаах дии. Хайдах күрэхтэһэ сылдьар? Хамаандаҕыт туһунан билиһиннэрин. Биир хамаандабыт Дьулус диэн хас 2021 сыллаахха төрүттэммитэ. Юрий Афанасьевич Эверстов диэн ФК препод тренербыт төрүттээбитэ. Онно онно строевой, пулевой подготовка киирэр. Ону таһынан спортивнай подготовкалар эмиэ бааллар. Волейбол, футбол, баскетбол между группами күрэхтии буолар, хайыыр. Оннук. Онтон бу күрэхтэн, бу маннык оонньууттан эһиги туохха үөрэннигитий, Вильям? Хата биһиги хаамарга, хайыырга үөрэнэбит. Уонна дан дисциплинированный буолабыт. Оннук буоллаҕа дии. Ордук ханнык түһүмэх быдан олох үчүгэйдик олордой эһи хамаандаҕа? Строевой подготовка. хаамыы. Олох тып курдук олох хаамаҕатта. Дьэ оннуттан эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт, кыайыыны-хотууну уолаттар. Онуттан маны курдук патриотическай оонньуулар үчү үксүү турдуннар биһиги дойдубутугар уонна кырдьык ийэ дойдубутун көмүскүүргэ, таптыырга бары даҕаны бэлэм буолуохпутун наада. Онон дьэ бука баргытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал булуохтун бу сарда кэлбиккитигэр. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук баһассыардаҕа биһиги үгүс элбэх сэргэх тиэмэҕэ кэпсэтэ олоробут. Сотору кэминэн эмиэ биһиэхэ туох тиэмэнэн кэлиэхтэрэ айар кинигэ кыһата итиэннэ бу Ньургун Боотур либретто бу өрөбүллэргэ буолаары турар. Бу туһунан сотору кэминэн биһиги кэпсэтиэхпит. Биһигиниин бииргэ буолаарын. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Быйыл Саха сиригэр хүрбэттэн тахса социальнай объект тутуллан национальнай проектарынан олоххо киириэҕэ. Мантан үөрэҕирии национальнай проект чэрчитинэн номнуо икки оскуола Кэбээйи сайылыгар уонна Хатаска үлэтин саҕалаата. Маны таһынан доруобуйа харыстабыла барылынан Муомаҕа уонна Чурапчыга балыыһа комплекстара киирбиттэрэ. Санаттахха, республика үрдүнэн бүтэһик биэс сыл иһигэр 270 саҥа социальнай эбийиэк олоххо киирдэ. Быйыл республика үрдүнэн 2000 кэриҥэ дьиэни күөх төлөҥҥө холбуохтара. Тустаах сылга республика бүддьүөтүттэн 184 миллион солкуобай көрүлүннэ. Онтон федеральнай хааһынаттан 16 миллион солкуобайы тыырбыттар. Бэлиэтээн эттэххэ, дойду президенэ Владимир Путин дьаһалынан чааһынай сектордарга газ ситимин тардар сорук турар. Бу программаҕа льготное кредитование бар. Бу именно дьон благоустройствоҕа аналлаах. Бырыһыана үс сылы хүрбэ биэс, сэттэ үс тыһыынчаҕалы кредит биэрэбит биир киһиэхэ. Сыала диэн газ холбооһуна, уу холбооһуна, центральное отопление холбооһун уонна дьиэ ремона эмиэ киирэр. Кредит срога биэс сылгалы биэрэбит. Хүрбэ үһүттэн 65-гэр лаһаастаах киһи ылыан сөп. Таһырдьа эрээрэн Дьокуускай уулуссаларыгар хаар уута мустар. Октябрь уокуругар уонтан тахса намыһах сирэ уунан туолбутун оботтороллор. Уокурук управата дьаһайан ууну хачайдыыллар, быйыл маннык үлэҕэ мөлүйүөн 700 тыһыынча көрүллүбүт. Ол үбү харчыны 4 тыһыынчаттан тахса куб хаар, ардах уутун хачайдыырга туттуохтара. Биһиэхэ быйыл 3716 куб бар. Онтон бу бүгүҥҥү күҥҥэ 405 куба оттарда подрядчик. Ону таһынан былааны бу управляющай компаниялар онтон ТЖлар эмиэ оботтороллор. Күн аайы аҕыс сүүстүү куб оботтороллор. Кинилэр олбуода иһиттэн биһи буоллаҕына бу суоллартан внутриквартальный заездтартан үлэ ыытабыт. Киин куоракка доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр анаан «Аватар» диэн арт-терапия түмүктүүр түһүмэҕэ буолан ааста. Тустаах тэрээһиҥҥэ Дьокуускай коррекционнай оскуолаларыттан 200 оҕо кытынна. Фестивальга оҕолор уруһуйга, оҕуруоннан тиһиигэ, магнит оҥорууга уонна датын хайысхаларынан маастар-кылаастары көрдүлэр. Бу бырайыак сүрүн сыала төрөппүтү кытта сыһыаны бөҕөргөтүү, оҕо айар талаанын сайыннарыы буолар. Уопсайынан бу тэрээһиммит тоҕо аватар диэн буоллаҕына арт-терапия, арт-терапия диэн үҥкүү өттүтүнэн оҕо босхо этин босхо ыытарыгар дьоннорун кытта, дьонун кытта. Оннуга буолана бүтэһигэр краскаланаллар неоновый красканнан, ол иһин оннукалара флуоресцентный лампаҕа тыган кэлэр. Ол иһин ааппыт аватар диэн. Дьиэ кэргэҥҥэ ордук 18-таах ыччат уонна дьахталлар элбэхтик кинигэни ааҕалларын быһаардылар. Бу туһунан буолаары турар Библионочь аахсыйа чэрчитинэн анал литературнай платформаҕа таһаардылар. Тустаах платформаҕа дойду араас муннугуттан 2000 кэриҥэ киһи анкетаны толорбут. Онно бигэргэммитинэн кинигэни таптааччылар күннэтэ биир чааһы ааҕыыга аныыллара биллибит. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрии эһиэхэ анааны үлэлии турар. Онтон биһиги маарыын этэн ааспыппыт курдук быһа эпииргэ үлэлии олоробут уонна WhatsApp нүөмэрбитигэр олус элбэх үчүгэй иһитиннэриилэр киирэллэр. Олортон биирдэстэрин ааҕан тириэрдиэҕиҥ. Ол курдук күндү нарын тапталлаах кыыспытын Настенькабын Төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин, баҕарабын үтүөнү, амарах майгылаах, сайдам санаалаах, сытыы өйдөөх, дириҥ толкуйдаах буол, кыайыыларын дьол дьол уонна бу ситиһии үөскүү турдун үксүү турдуннар диир бээтин эҕэрдэтин эбээн Анна Николаевна ийэн ыытар уонна Эверстовтар дьиэ кэргэттэрэ диэн уонна Никита диэбиттэр. Онон бу сарсыарда Настенькаҕа эйиэхэ төрөөбүт күҥҥүнэн итии-истиҥ эҕэрдэлэрин бэйэн чугас дьоннорун тиэрдэллэр. Үтүө санаабытын барытын эйиэхэ анаан туһаайабыт уонна өссө биир эҕэрдэни. Өссө биир эҕэрдэни ааҕыаҕыҥ. Ол курдук ытыктабыллаах Василий Васильевич Чиноховы бүгүҥҥү үөрүүлээх кэрэ бэлиэ күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Эдэр оҕо сааскыттан үлэҕэ эриллэн олоҕу сыаналыырын чаҕылхай холобур буолар бука барыбытыгар бу курдук өссө даҕаны чөл доруобай сырыт диэн бэйэтин оҕо сааһын уонна эдэр сааһын доҕотторо бу сарсыарда Василий Васильевич Василий Васильевич Чиноховка Үөһээ Бүлүү олохтооҕор эҕэрдэлэрин ыыталлар. Наһаа үчүгэй эҕэрдэлэр. Бу эҕэрдэлэргэ барыларыгар кыттыһабыт уонна оттон маарыын эппиппит курдук биһиги оонньуулаахпыт. Бүгүн дьэ Бу наһаа үчүгэй мөһөөччүгү ким сүүйэн ылар эбитий? Олус диэн үчүгэй хаачыстыбалаах, бөҕө, манна тугу баҕар симиэххэ сөп. Дьиэххэ сөп. Маҕаһыыҥҥа да буоллун, дөкүмүөннэргитин, планшеттаргытын, бука барытын бу сумка иһигэр угаҥҥыт олус табыгастаахтык илдьэ сылдьыаххытын сөп. Килиэп да буохха сөп манна итиилии. Сүгэргэ, сүгүөххүн да сөп, илиигэ тутуоххун да сөп. Биһиги кыайыылаахпытын биллибит дии, билэн олоробут. Дьол курдук сөптөөх хоруй киирбитэ. Ханна баарый? Сөптөөх хоруйбут. Көрдөрүөххэйиҥ экраҥҥа. Самый сөп. Баабыр оҕотун тутан олорор. Ол эбэтэр нууччалыы эттэххэ тигренок. Бу үчүгэй оонньуур буолар. Сымнаҕас. Аха, сыахай диэн буолар дии сахалыы. Наһаа үчүгэй баабыр сыахайын тутан турар. Онон биһиги көрөөччүбүт 33 74 диэн нүөмэринэн бүтэр нүөмэрдээх көрөөччүбүт бу мөһөөччүгү сүүйэн ылар. Дьэ бу мөһөөччүк эйиэхэ олус диэн элбэх туһаны аҕаллын диэн баҕаснаабытын тиэрдэбит. Биһиги администраторбыт биэрии кэннэ эйиэхэ эрийэн тиийэн хаһан хантан кэлэн ыларгын быһаарыаҕа, этиэҕэ. Дьэ биһиги бүгүн эһиэхэ анаан олус үчүгэй кинигэлэри көрдөрөөрү олоробут. Уонна ол кинигэлэри биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ. Айар кинигэ кыһатыттан Айар кинигэ кыһатын пиар-менеджерэ Наталья Данилова үтүө сырдана. Үтүө сырдана, Наталья. Аха, бу Арассыыйатааҕы Библионочь акция чэрчитинэн муус устар хүрбэ күнүттэн хүрбэ үс күнүгэр диэри айар бары маҕаһыыннарыгар кинигэ хомууругар, ол эбэтэр подборкаларга диэн нууччалайтахха биоһон быраһын чэпчэтии биллэрэбит. Ол подборкаларбын кэпсиэм бүгүн диэххэ. Ол курдук бу таптал туһунан ааҕалларын сөбүлүүр ааҕааччыларбытыгар маннык хомуур оҥордубут. Ол курдук бу холобура уматар уулларар тапталым диэн. Бу манна Суорун Омоллоон Аанчыга, Амма Аччыгыйын Мотуота, Николай Габишев Анфиса айын курдук уонна атын кэпсээннэр киирдилэр. Онтон бу кинигэ маннык айымньылар биир кинигэҕэ киирэллэрэ сэдэх диэххэ, онтон bunнук түгэни мүччү тутуман, бу чэпчэтиини куоттарыман диэххэ. Ол курдук бу хомуурга Холобур аргыһыт кэргэннээх сор диэн идэлээхпит. Бу акаары дьахтар туһунан кэпсээн диэххэ. Анджелина Джоли живет в Якутии диэн Дьылы холобура кинигэлэрдээхпит диэххэ уонна таптыыбын Шепот сердца диэн. Оло уоттаах кинигэлэр. Аха. Иккис хомуурбут бэйэ туругун көрүнэр, онно бу медицина эйгэтин интэриэһиргиир дьоҥҥо ананар. Ол курдук эмиэ нууччалыы бу вызов принят дневник врача-анестезиолога диэн бу дьиҥ олоххо буолбут чахчыларга олоҕурар кинигэ. Невидимый враг диэн эмиэ нууччалыы эмиэ дьиҥ туохтан сүбэлээх-амалаах кинигэ буолар. Аха. Бу популярный рецепты народной медицины буһаҕа кинигэбит, онтон чэпчэтиигэ турара сэдэх буолааччы эмиэ мүччү тутуман диэххэ бу бу хомууру бартын ыллаххытына түөрт кинигэ холобура чэпчэтии буолар. Аха, уонна бу бэйэ туругун көрүнэр идеальное тело диэн кинигэлээхпит. Ариадна Винокурова кинигэтэ дии. Аха. Кырачаан ааҕааччыларбытын эмиэ умнубаппыт диэххэ бу Код Брюс диэн серия баар история архитектуры диэн бу араас бу манна оҕо билиитин хаҥатар чэпчэки тылынан үчүгэй баайды хоруллар. Холобура бу буруктаах оҕуруот аһын туһунан билиэхтэрин сөп. Айан көрдөрөбүт да биир кинигэни. Аха. Городские птички, история одежды даҕаны диэн баар, холобура уонна бу аха куорат мастара диэн тиэмэлээх. Көрөннө бу. Бу курдук үчүгэй баайы уруһуйдаах, ойуулаах, бичиктээх кинигэбит. Аныттан төрөппүттэр оҕолоргутугар ылаҥыт көрдөрө-көрдөрө кэпсииргэ олус үчүгэй. Туоска уонна тураах да. Бу кинигэ барыта холобура тыһыынча курдук хокковай буолар, оттон бу чэпчэтиигэ биэс эрэ мөһөх хокковайга ылыаххытын сөп. Биэһон быраһан, онно дьэ аха дьулаан түбэлтэлэри хулучайдар диэн кэпсэтээччибитии оҕоһодьон ол курдук бу эмиэ хомуурга биэһон быраһан чэпчэтии холобура бу илэ барбыттар диэн Саха сирин дьулаан түбэлтэлэрэ диэн кинигэлээхпит таайыллыбат дьикти күүс диэн бу ойууттар, удаҕаттар, айдарыылаах дьоннор тустарынан эмиэ дьиҥ олоххо баартан диэххэ уонна бу кистэлэҥнээх Саха сирэ дьулаан көстүүлэр, дьикти сирдэр диэн эмиэ олус интэриэһинэй кинигэлээхпит диэххэ. Оччоҕуна ити түөрт кинигэни ыллахха биирдэ биһэн Аха, быраһан чэпчэтигэ буолар. Аха, онтон Илья Гурманов диэн ааттаабыппыт, это бу астыыр онно бу Библия ночь дьиэ кэргэн нэнэн ааҕыы диэн тиэмэлээх. Оннотон дьиэ кэргэн ыла дии. Оннуттан холобура бу улахан да дьоҥго баар бу хомуурга, холобура кухня севера диэн манна тохтор киирэллэр, рецептар, начнем десерта диэн эмиэ Уонна бу кырачаан оҕолоргутугар эмиэ ылыаххытын сөп. Бу хомуурга киирэр меню для самых маленьких бу Мария Столярчик кинигэтэ. Аха уонна бу сөбүлүүр мультиктарбыт бүлүүдэлэрэ диэн эмиэ интэриэһинэй баҕайы кинигэлээхпит. Бу манан элбэхтэ мастер-класс ыытааччыбыт. Бу ийэ оҕотун кытта оҥорбут кинигэлэрэ буолар. Эмиэ дьиэ кэргэн тиэмэтигэр бассар. Олор били Спанч Боб, Красти Краба, хинди курдук инник бүлүүдэлэр бааллар. Кыра оҕолор наһаа интириэргииллэр эни. Оннук ээ. Астылларын наһаа билэллэр дии. Олох киһи астаата даҕаны кухняҕа сүүрэн кэлэр. Оннук ээ. Уонна бу почемучкалар диэн бар бу оҕо тоҕо тоҕо диэччилэр дии. Оннутун били интириэһиргиир, элбэҕи билиэн баҕарар оҕолорго диэн маннык эмиэ хомурдаахпыт. Бу чем хороши еноты, чем хороши медведи диэн бу учуонайдар оҥорбут кинигэлэрэ буолар бу енот эһэ туһунан эмиэ олус интэриэһинэй бу откуда берется еда диэн аха уонна Мира с друзьями против мусора диэн эмиэ олус туһалаах бу айылҕаны харыстыырга хайдах бу мусоры диэххэ да сортировка баар онтон эмиэ оҕолоргутугар Малыыр эйгэни харыстаан Дьэ уонна бүтэһик бүтэһик буотах остуоруйа ааҕалларын оҕолоргутугар остуоруйа ааҕын диэххэ утуйаарыһытан бу Красная шапочка диэн остуоруйа киирэр. Кот в сапогах, Золушка, 12, Алиса в стране чудес. Дьэ остуоруйалары хайаан даҕаны көрүөххэ сөп, уонна бу айар кинигэ кыһатыгар хайаан даҕаны бу кинигэлэри тиийэн атыылаһыҥ, онотон айардарга биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Биэһэн бырыһыан баар уһуга. Наһаа үчүгэй аахсыа буола турар дии. Үт кинигэни ыллаххытына эһиги биэһэн бырыһынаах чэпчэтиилээх атыылаһыаххытын сөп күндү көрөөччүлэрбит айар кинигэ кыһатыгар тиийэн билиигитин хаҥатын уонна кинилиин бииргэ буолун. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Үүммүт үтүө сарсыарда бука барыгытыгар хас биирдии дьиэҕэ дьолу киллэрдин, түстээтин итиэннэ бука бары саҥа үүммүт күнү үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги ааҕыы абылаҥыттан тэйэ барбакка, халбарыйбакка хас нэдиэлэ аайы биһиэхэ рубрикалаахпыт. Ол курдук бүгүн ааҕыы абылаҥа рубрикаҕа Иннокентий Дмитриевич Панаев аатынан Хатастааҕы библиотека эрэллээх ааҕааччыта, Хатас сэлиэнньэтин Тускул култуура киинин түмсүүлэрин салайааччыта Наталья Руфова сахалыы олус үчүгэй кинигэлэри сүбэлиэ, ону көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ. Үтүө сарсыарданан күндү кинигэни ааҕары сөбүлээччилэр. Мин бүгүн бу Хатастааҕы библиотека ааҕааччыта буолан олороммун ханнык кинигэлэри ордук сөбүлээн ааҕарбын уонна тоҕо ону ааҕыҥ диэн сүбэлиирбин кыратык кылгастык кэпсээн ааһыахпын баҕарабын. Мин олох бу бэйэм остуолга олор илдьэ сылдьар кинигэм бу Ульяна Алексеевна Винокурова «Биһиги сахалар туруулаһыы» диэн кинигэтин ааҕаргытыгар сүбэлиибин. Бу Ульяна Алексеевнаттан бэйэтэ биһи кинини учуонай, бу улахан политическай эйгэҕэ баар киһинэн билинэбит. Ол гынан баран кини сүрдээх үчүгэйдик уус-ураннык сахалыы сайаҕастык, сааһыламмыт санаалаах кинигэтэ. Бу кинигэни аахтаххытына бу саха санаалаах барыта мин санаабар бу биһиги сахалар улуу дьоммут биһи сахалар сахалыы саҥарыахтаахпыт, сахалыы санаабытын сайа этэ үөрэниэхтээхпит диэн өйдөбүлгэ киллэрэр кинигэ диэн. Уонна бу Наталья Михалева сайа саха тугун норуотун народнай суруйааччы буолар. Биһи кинини оттон холобура поэтесса курдук ылынар эбит буоллахпытына, бу кэлиҥҥи сылларга кини сэһэн кэпсээн долгунугар киирэн бу сүрдээх үчүгэй саҥа бу уйгур диэн тугун айымньытын бэйэм интэриэһиргээн аахтым. Бу поэт киһи прозаҕа хайдах суруйуон сөп эбитий киһи ону ылынар дуо диэн. Поэт киһи бу прозаҕа киирэн прозаны суруйара, кэпсээни, сэһэни суруйара сүрдээх интэриэһинэй эбит. Хайдах эрэ туспа ураты амтаннаах, минньигэс Кини бэйэтин санаатын холобура поэт буоларын быһыытынан кылгастык бу маннык олох чуолкайдык этэ үөрэммит киһи бу маннык кэпсээн-сэһэн эйгэтигэр долгунугар суруйбута сүрдээҕин сөбүлээтим. Онон эһиги эмиэ бу Уйгур диэн бу сэһэни интэриэһиргээн ааҕаргытыгар ыҥырабын. Уоннаттан бэйэм биир олох сөбүлээн ааҕар айымньылардаах туох убаастыыр, ытыктыыр саха дьоно, саха санаалаах дьоно барыта ытыктыыр киһитэттэн биллэн турар Мандар Уус Борис Неустроев буолар. Бу кини Ойуу оһуор мандара диэн кинигэлэрэ бу олох манна биһиэхэ библиотекаҕа былдьаһыкка сылдьар күн бүгүн манна уох холобура. Борис Неустроев бу кинини уус эрэ курдук бөлүһүөк курдук көрөр эмиэ тутах буолуо дии саныыбын. Кини сүрдээх туох дириҥ билиилээх саха тылын олох эҥсэн, саха тылын дьиҥнээхтии ис сүрэҕиттэн бу туохтаан ойуулаан, мандардаан суруйар. Кини суруйуута эмиэ кини бэйэлэрин кини бэйэтин оҥоһуктарын курдук хайдах эрэ уйан уран турукка киллэрэллэр киһини. Дьэ уонна бу ааҕыыга киирэргэ кинигэни ааҕыы, хаһыаты тутан туран ааҕыы бу биһиги оттон бу аныгы үйэ технология бу интернет илимигэр иилистэн олорор дьоҥҥо бу Кинигэ, хаһыат бэйэтэ маннык тутан олорон ааҕыы туспа эйгэлээх диэн өссө төгүл маннык чуолкайдаан, тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Кинигэни тутан олорон ааҕыы аҥардас билиэтэргэ дылы хаҥа хаһыаты ааҕарга кырааскатын сытын кытта сөбүлүүбүн диэччилэр бааллар биһи көлүөнэҕэ. Онутун тутан олорон кинигэни ааҕыы быдан атын эйгэлээх уонна киһиэхэ биэрэрэ, тиэрдэрэ элбэх. Онон бу Сахам сирин дьонун библиотекаларга сылдьыҥ, кинигэни, хаһыаты тутан олорон ааҕын. Бу телефонтан, интернеттэн киһи оттон элбэх тугу холобура билиини-көрүүнү ылыан сөп гынан баран, кинигэ, хаһыат биэрэр билиитэ-көрүүтэ эмиэ туһугар туспа эйгэлээх. Күндү көрөөччүлэрбит, бу ый 21 чыһылатыгар Суорун Омоллоон аатынан Судаарыстыбаннай опера уонна балет театрын киэҥ түһүлгэтигэр Ньургун Боотур либреттата эһиэханан көстөөрү турар. Бу либреттаны биһиги Бүлүү улууһун дьоно-сэргэтэ, норуоттан тахсыбыт дьон-сэргэ туруораары сылдьар. Дьэ, ол туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Прокопий Дмитриевич Неустроев Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын сүрүн режиссера, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа кэллэ. Дьэ, ол курдук Халбаакы нэһилиэгин баһылыга Ньургун Боотур сүрүн оруолу толорооччута Алексей Васильев кэлэн олорор. Уонна Николай Степанов аатынан Бүлүү үһүс нүөмэрдээх орто оскуолатын физика учуутала Туйаарыма Куо сүрүн оруолун толорооччута Наталья Иванова кэллэ. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Ыалдьыттарбыт. Дьэ, бу өрөбүллэргэ буолуохтаах ити муус устар сүрбэ биирис күнүгэр туруохтаах Ньургун Боотур олоҥхо оператыгар дьэ бүлүүлэр ох курдук оҥостон, хомунан аҕай кэллигит буолуо дии. Дьэ онтон биһиги кэпсэтиибитин туохтан аҕалыахха, бу историятыттан аҕалыахха. Хайдах маннык норуоту түмэн, бу Бүлүү дьонун эргэтин түмэн улахан сыанаҕа таһаарар санаа кэлбитэй? Баһаалыста. Вот эти бу народный опера диэн проект. Это волна үс сыллааҕыта Сергей Николаевич Винокуров улуус баһылыга миэхэ тахсыбыта. Ити билимнии кэмэтэ Марк Николаевич Жирков 130 сааһыгар билимнэр тахлаллар этэ. Онну буоллаҕына хаһан да турбатах 75 сыл тухары турбатах Марк Жирков оператын Сергей Кырнасыры бэйэбит күүспүнэн туруорабыт диэн соһуппута. Сергей Николаевич ону мен соһуйдаам онтон дьэ туруорухайын бэйэбит күүспүнэн туруора буллубут. Манна биһиэхэ күүстэр бааллар, хор баар, ырыһыттар да көстүөхтэрэ, үҥкүүһүттэр бааллар. Онно музыкальная школа бар, детская школа музыки. Он оркестр, народный инструменттар бааллар, оркестр бар. Онтон толкуйдаан көрөн бараммыт хомуллуу буолла. Иннигинэн хомуллан-хомуллан ити кимнээхэ таҕыстыбыт. Театр танца, үҥкүү театрга тахсаммыт Александр Иванович директорга тиийэн бір кэпсэтэммит Ити проегы саҕалаатыбыт диэххэ наада. Иннигинэ биһи үс сыллааҕыта үлэлээн бараммыт сүүрбэ кыһыллаахха сыгый кырнаастыыр диэн Марш Жирков оператын дьаныардаахтык үлэлээн туруоран манна Бүлүүгэ иккитэ көрдөрбүппүт, манна Дьокуускайга театр опера балеты иккитэ көрдөрбүппүт. Кырдьык кырылас кумахтаах Бүлүү сирэ үгүс талааннарынан үгүс. Уонна Март Николаевич Жирков төрөөбүт дойдута буллаҕа. Дьэ бу саха норуотун чулуу киһитэ. Ийэм буллаҕына кини этэмин ол барыта тардыылаах курдук. Эмиэ даҕаны не зря Марк Николаевич Жирков Бүлүү сиригэр төрөөбүтэ булуо дии саныыбын. Онно кырылас кума ыллыыр кумахтаах диэн курдук киһитэ дьоно-сэргэтэ барыта эмиэ ырыаһыттар эбит дии санаатым. Түмүккэ бу үлэлиһиллэммин итэҕэйдим. Ол курдук ити ол сыһый кынааты проект кэнниттэн дьаны Сергей Николаевич өссө аны Ньургун Боотуру туруоруоххайын диэн буолла. Кыдьыктаны толкуйдаан көрдөхпүтүнэ ити сыгый кырнаастырга уже хор түмүллэн солистар көстөннөр уонна театр үҥкүү театрын оркестра Николай Павлович Петров салайааччылаах оркестра уонна уонна үҥкүүһүттэр бааллар давай Ньургун Боотур туруоруоххайын диэн этии киллэрдэ. Инньэ гынан бу дьоннордаахтык үлэлээн эмиэ биир сылы быһа үлэлээн бу соторутааҕыта Бүлүүгэ премьералаатыбыт. Онтон дьэ Халбаакы дьоно-сэргэтэ бу тэрээһинтэн биллэн турар туора турбатах буолуохтаах ити таҥас-сап, мал-сал көрдөөһүнүгэр, тигиитигэр да буоллун дии хайдах бэлэмнэнэн кэллигит итиэннэ бу Хүрбэ биирискэ көрдөрөөрү төһө бэлэмҥитий? Оттон туох диэххэ сөбүй? Осенан улуус бары нэһилиэктэрин, Бүлүү куоратын олохтоохторун күүһүнэн турбут опера буолар. Онтон бу солистар Тыымпы нэһилиэгиттэн, Өкүндү нэһилиэгиттэн, Бөтүҥ нэһилиэгиттэн, Чинэкэ нэһилиэгиттэн, Сыдыбыл нэһилиэгиттэн, туох туох баар нэһилиэктэртэн барылартан киирэн кытыннылар. А так оттон тугун таҥаһын сабын улуус культураҕа управлениета бэрийдэҕит. Вот Онтон норуот күүһэ көмөл күүһэ диэн кырдьык сөпкө этэллэр эбит. Оннук туруордубут. Дьэ, кырдьык опера диэн сүрдээх уустук хайысха буллаҕа дии. Уонна олох куоласкытыгар даҕаны баар быһыылаах. Олох куоласкыт олох олохсуйбут диэххэ наада. Уонна кырдьык бile бу иннинэ операны толорботох дьоннор буоллахпыт дии. Хайдах инник буолан хааллай? Хайдах үөрэннигит? Туох диэххэ сөбүй? Кырдьык, чэ мин тус бэйэм нотаны да билбэппин. Бу ырыа диэни эстраднай ырыаны оттон биирдэ эмит ыллаан, холонон өрө көрөөһүн курдук ыртаам. Оттон эмискэ баҕайы этии кэлбитэ, дьэ бу Ньургун Боотуру толоруоххун сөп эбит диэн. Ону токуйдаан көрбүтүм, токуйдаан көрөн баран оттон хайдар опера диэн бile пикаллы искусство муҥутуур чыпчаала буоллаҕа дии. Анал үөрэхтээх дьоннор толороллор. Анал итиннэ хас да сылы уончалыы сылы үөрэммит дьоннор сылдьа ыллыыр ырыалара буоллаҕа дии. Онтон көрбүтүм оттон эмиэ бэйэбит курдук эмиэ туох диэххэ сөбүй үөрэҕэ суох дьоннор элбэхтэр буолла. Учууталлар. Учууталлар. Баһылыктар. Араас эйгэттэн барыттан бааллар. Онтон бу биир сыл бу сурукпуттан оттон Бүлүү биир дойдулаахпыт Марк Николаевич Жирков аатын бу кини үлэтин үйэтитии буолла. Ол сыалта хоруктан тон сөбүлэспиппит. Онна биһигини ким Маргарита Николаевна Лукина диэн преподавателлээхпит бу туохха ырыаҕа үөрэтэр. Дьону билин уотаннан хас партиябытын кыра-кыралаан күн аайы үлэ чааһын кэнниттэн кэлэммит, үлэлээммит итини ыстаан биэрэр буоллаҕа. Онно дьэ тириэрдэммит, бу үлэ бөтүн үлэлээммит бу ыллаатыбыт. Оттон ол, конечно, профессионал ырыаһыттар буолбатахпыт гынан баран, оттон майгыннаттыбыт диэххэ Улахан үөрэх иҥин ааспыккыт буолуолуох били мастер-класс иҥин бөҕөтө. Хайдах бу сөпкө тыын ылааһын, айаххын сөпкө хайдах атааһын, оло барыта туох буллаҕа дии. Барыта туох ба бэрээдэгэ элбэх быһыылаах, быраабылата элбэх быһыылаах, онутун дириҥэтэн киирэн бардахха элбэх быһыылаах. Аны тыыннаах доҕуһуолунан дии, фонограмма эйин буолбатах буоллаҕа дии. Онтон дьэ, Наталья Анатольевна, эн бу театр эйгэтигэр бастакы саҕалааһыным буолар диэтин дии, хайдах эбитий? Онтон мин эмиэ музыкальный үөрэҕим суох, бэйэм учуутал идэлээхпин. А так оскуолаҕа сылдьаммын вокальнай студияҕа сылдьыбытым. Оскуолаҕа үөрэнэрим тухары Туяра вокальнай ансамбльга салайааччыбыт Прокопьева Зоя Петровна диэн. Онтон оскуоланы бүтэрэн бараммын ырыабын тохтоппутум. Онтон бу 2022 сыллаахха сыгый кырынаастыры турарыгар хоргаллаабытым. Онтон былырыын саас ол Маргарита Николаевна Туйаарыма Ко оруолугар холонон көрөҕүн да диэн этии киллэрбитэ. Хайдах ылыммыккыный соһуйбутуҥ дуу? Соһуйбутум, наһаа эппиэтинэстээх, устук орол диэммин санаабытым. Та чахчы устук орол, ырыата элбэх баҕайы, сэттэ ырыалаах уопсайа. Барыта атын-атын характердаах ырыалар. Образка киирээһин эмиэ бэйэтэ туспа ыарахан этэ. Туруоруу хас чаастаах буолланый? Эбэтэр уонна инники ити туруоруулартан туох уратылаах буоллай? Би сылбы сурукпут диэн ошны бу народный опера диэн сыгый кынастыргы даҕаны бу Ньургун Боотурга даҕаны нэһилиэнньэ киэҥ араҥатын хабан диэн эптэ манна нэһилиэнньэ араас эти Алексей эппитин курдук араас туохтар бары бааллар идэлээхтэр даҕаны бары нэһилиэктэртэн улуус нэһилиэктэриттэн элбэхтик кэллилэр 11 нэһилиэк быһыла кытынна а так буланы биһи сылбы сурукпут диэн ити норуот киэҥ араҥатын бу хабан оскуола оҕотуттан тиийэ эдэр эдэриттэн эмэнигэр кырдьаҕаһыгар тиийэ барылан хабан оннук кытыннылар. Аҕыс саастаах дьоннор кытта бааллар. Эдэр солиспыт холобура 17 саастаах солист уоллаахпыт холобура. 77-лээх солист уоллаахпыт. Оннук курдук. Араандан дьоннор бааллар. Этэргэ сүөлэрин, сылгыларын, ынахтарын, хотоннорун хаалларан да туран кэлэллэр, дьиэлэрин уоттарын барахан туран бары үлэлээх дьоннор буоллаа. Эппиттэрин курдук үлэ чааһын кэнниттэн кэлэллэр. Ону хорга даҕаны оннук наһаа элбээтилэр холобур сыыйыга кыттыбыт састааптан быдан элбээтибит. Солистарбыт эмиэ саҥалар, ыллаабыттар бааллар гынан баран өссө сайдан иһэллэр. Кастинг бөҕөтүн бардылар. Инньэ гынан даже партия, биирдэ партия иккилии киһи баар. Холобур икки Туйаарма баар, икки Ньургун Боотур баар, икки Уот Уһутаак, икки Кыскыйдаан ити курдук. Элбэхпит итинэн так. Оны сүрүн туохпут диэн сылбы сурукпут диэн холобура бу ис ханнык барар айымньы үрдүкү сыаллаах соруктаах буолааччы. Дьэ кырдьык, ханнык да улуус маннык операны туруорбатаҕа буолуо дии саныыбын, онон дьэ олох бүлүүлэр сөхтөрдүгүт. Онотон ситиһиини баҕарабыт бу өрөбүлгэ хайаан даҕаны тиийэн көрүөхпүт. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, манан бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕатыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Көрсүөххэ диэри мэлдьи биһи ханаалбытын кытта бииргэ буолуҥ. Этэҥҥэ сылдьыҥ.